joto chini bubagrani warriors rokno koinai, ayango thangyawi joto bwskango phaiwi chini singer no lam solainai. Jotono koinai chini tinini singer no lam solainani bagwi, chini singer khorang kwtwi bai khe nirokno chwngno jotono borokno rwchai khwnam rokni bagwi oro phaisa phaijak chini belai khe khwnathok khorang kwtwi Sarbosri Debbarma, bono lam solainai chwng joto pal khe yama khorowi. Please, Sarbosri no koinai stage o kawi nini khorang kwtwi bai chwngno dipor jorani o rwchabwi khwna rwani bagwi. Jotono koinai chini singer Sarbosri kasai phaiphuru hwnkhe chwng joto bono pal khe yapha khorobwi lam solaiano. Kisa side khai rwmani. Jotono koinai joto pal khe yapha khorobwi lam solaiyani bagwi. Joto pal khe. Swkang puila oro tongtwino chini bubagra sokpaiya phano bono. Swkang chini singer no koinai, kisa tongno, please, 1 second. Bono borom yaphanai chini TWF 21 Barani Chelagani Parcha Devi Jamatia. Joto yapha khorlainai. Hingke chwng tabuk khwnalainai dipor jorao boni khorang kwtwi bai khlaiwi satung tongphano satung tongya sing sinai. Boni samungno khwnakha hingke. Belai khe hambai. Hambai jotono tai khulumung yaphar phuro chini bubagrano. Thasingo ano Kunal swngmani bubagrani bwskang rwchapya da hwnwi. Oro bubagrani bwskang rwchapkha ang tai kaisa panda manjagwi maya, ayang bo kok rwjak ba abagwi ma kajakha. Hwnkhe tai chini joto chini dophani chobao logiri tongnai joto sengkrak rokno ani khulumung. Tai chini borom gwnang je oro bwchanai chini candidate sir no bo khakchangmung yapharo, tai norokni kwbangma hamjakmung yapharwi chini dophano bwskang twidi, sir no bwskang twidi. Aswkno kok kwcharmung narwgwi o jora ang o rwchapmung yapharnai. Hello, hello, hello. Vocal ta level miliye dao. Belai khakchango haikhe khurung kuthum khe jotono baksa khe nukha hwnkhe. Check sound. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lam songnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lam songnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lam songnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lam songnani. Raja kami o kakha. Rangchak rikchak bagwi rimano, hano bagwi maya. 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 Nogra yungdi kawi phainai no, nokhong swnamwi maya. Nogra yungdi kawi phainai no, nokhong swnamwi maya. Phaidi takhuk song phaidi, kwrwng sanglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, motha sanglainani. Phaidi takhuk song phaidi, thansa sanglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, kwrwng sa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lam songnani. Bubagra hwnkhe ayuk lokthung hwnlainai, palkhe do. Bubagra! Palkhe! Bubagra! Bubagra! Hambai jotono belai belai khe. Sak salai chini hano. Twi borono, ang borono, thwiya sak sanai chini manthaino. Sakni thwi riwi kothoma songba, chwngle o hani bagwi. Sakni thwi kochogwi kothoma songba, chwngle o hani bagwi. Raja kami o kakha, thansani boyar sukha. Raja kami o kakha, thansani boyar sukha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsongnani. Raja kami o kakha, thansani boyar sukha. Raja kami o kakha, thansani boyar sukha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsongnani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsongnani. Raja kami o kakha. Chini bubagra lobjagwi tongthung, chini dopha jotono kwrwng kwrwng khe taibo bwskango thangmana wngthung, obono surumung narwgo. Haino hai joto borom gwnang phai manjak phainai borom gwnang jwkno ani khulumung jotono haino hai joto sengkrakrokno ani khulumung yapharo, hambai. Belai belai khe hambai. Tabok waisa bono joto pal khe yapha khorlai bainai. Chwngno khorang kwtwi bai Dipor jorao rwchawi khwnarwi rwbo klang thangmani bagwi. Hinkhe tabok phaidi chwng, tabok khe chwng speech ba kok sarabadi kisa thanglai phisinai. Hinkhe tabok chwng jora rwlainai. Tipra Mothani observer borom gwnangjwk Madam Swapna T Reangno, nini joto chini Tipra Mothani workers rokno nini kokno kwcharwi ba sawi rwani bagwi kobokjago. Please, ma'am no koinai stage o phaiwi nini kokno jotono sawi share khai klang thangni bagwi. Teibo koinai joto ayang dogan pa dogo tongyawi chini o stage bwskango jotono phaibaiyani bagwi kobokjago. Teibo koinai, please, ma'am no koinai 1 second. Marandi, ha? Marandi sub zonal ni vice chairman, chini borom gwnang Ata Y A Rai Reang no bahaino stage sakao kawi nini borom no yachakna phaimani bagwi kobokjago. Please, Ata Y A Rai Reang, nwng je jaga pha tonglang thung, ar nini borom no yachakna phaimani bagwi. Y A Rai Reang. Please, satung tungjak tongbaikha, chini ma'am bo haino wngwi koinai atano, dati dati phaiwi nini boromno yachakna phaimani bagwi. Chini base tei risa yaphanai rokno bo koinai, rokno bo dati phaiwi chini as vice chairman sub zonal Y A Rai Reang no joto pal khe. Khe tabok chwng haini hai jora yapharo chini madam no. Jotono khulumpai ha. All Maharani Chelagang norok kam de tongpai. Raja kamio kasa phaimani din ses ka taule. Sobani sobapoti no brom riye, chwng kok thaithani sani thanglainai. Chini all stage o tongnai, Tipra Motha wngye, YTF wngye, TWF wngye, joto samung khenai rok, warriors rok no khulummo yaphaio. Specially chini candidate, chini sir CK no brom riye, kok thaithani laruknai. Chini all members phainai rok no, khakchangya ma tongphio, satong tongma phon rao somoi jora laiye phaimon baoye, sobano mwchang rimo phaimon baoye, nono khakchangma yaphai phio. Chini baya Maharaja phai sok phai tongha sampha sambayo nang khaula rodi Maharaja phai pho khe no joto biskang phailai do. Maharaja phai khe no biskang phailai de siyo nang satong o hiye. Are phono satong watoi chwngno paiya. Are ya de satong watoi maha phoya. Juddo re lenai se juddo ni somoi raja para kamo somoi. Are ya de. Ang no 21 Maharani wngye samung tangnaima maiye khakchangma tongo, nrao bai samung tanglaima mai baoye, kau salaima mai baoye, bwskango chwng agai laima baoye, thangha khe samung tanglaima baoye, chini all Maharani youth, TWF and Tipra Motha, joto pal kheye, taklai bo Maharani constituency o MDC plai khe chwng lanai baoye no ready de? Joto thangha khe bwrwi phailainai de? Khakchangha, mami hinkhe chini election phainai 12 tarik o, 13 tarik riyamo no tongo, 12, 13 tarik o kma chini Goria, chini Bru rok hinkhe bo Harboisi, 12 tarik riya phinang kha, 14 tarik khe Boisi ma, chini le sal tor sal se, are ya de? Chini joto Tiprasa rok boye bo sal le sal tor sal se. 12 tarik o Christian rok boye saktor sal se Sunday. Are hinphano ang nokno kokthai sanai. Joto Christian tongnai rok. Chwng aidroi o 5ta 6ta o prarthana khe yang khainai. All Christian rok no vote riri maya hiya abo day o abo time o khui khlai de khe ang le ma tongo. Are ya de? Are ya de? Nrao jepho chwngno Sunday salpho khui khlai tong di. Are hinphano chwng Jisuno manenai rok le prarthana khe baikhoknai, chwng le ready wngya baikhoknai, chwng vote rinai, o omotoi morka o bubagrano pai khe chwng huyanai nangnai se ne? Joto ready de? Taklai le nrao ro raja para kaphaimo sal se. Raja para kaphaimo din se. Raja bar bar phai tongo nang thingyo. Bono tre leng khas pai mai naiya. Chwng pho bar bar le klaim chuya. Klai khe se hini pho rongwi hiya o kauthaio. Chwng pho taklai le hin snungnai se. Wngkha ta bai de, Maharani chalagang. Chwng je khe phoro plai khiyani mambo ye, wngkha thangha khiye, yapri baha khiye, nini aini hiya ye, bwskango age mambo ye no ready de? Chwng bo ADC no larwk nang bo ye, chini bobisot ni bo ye, chini chwrai khnai ni school development, lama, twi, current ni bo ye, norok mma-mpha ni sacrifice ma khe nai se. Rang kha khoni bo ye, norok sasokno ta pha di. Rang kha khoni bo ye sasokno ta pha di. BJP rok rang pocha pocha twi ye guri ye tongo. Tini 6 tarik, 7, 8, 9 ni bsingyo borok para para kaiye norokno rang boknai. Norok rang lanai de? Okay. Norok rang lanai de? Rang haya chini Tiprasa rok le. Chwng thangha se ha o ne? Chwng thangha se ha o. Dorkar nang khe ladi chadi vote bono riyanai. Bubagra thangha mano vote riyanai. Nrao rang bai ta pha di do, takhurok khurok. Chwng bwskango chini mnao jaga sokphaiwi tongha. Brang masa chwng phaikhe bo ADC o joto jati pal khe se tongnai hin sao, dokhol khenai hin sao, spo samya bo CM Manik Saha sao, ADC no chwng dokhol khenai hiye. Nrao khe rinai de? ADC no rinai de? Abong khe spono vote rionai? Bubagra. Yes, ang nono asa kheo, nang bubagra no kwplai kheye, bo chini TTADC no save khe larwnai hiye. Brao pai khe chwngno kma khenai, joto jati no daye, nini aini hinya kheye, bono chwng ADC spai hoknai ma, nrao spai riya hiye, ang asa kheo. Changwari khaye, nrao bera wngnai nangnai se. Takhurok khurok, chwngno kma kma saphi, chini Bru jati no se siniya kho bole. Chwngno refugee hinyo, Bangladesh ni phaimi pho hinphio, chwng bro ni phaimi, chwng bro ni phaimi, Chuknohan pho phaiya, bo hani bwsarok se chwng le. Bo hani bwsarok, raichak raiksomni bongsorok, raj bongso, chwng se bo Tripura hani borok rok. Chwngno brekhe sornathi phaimi hinphimai? Nwng CM hinkhe brekhe kau krophimai? Yago khe kau kromi hinsa ya o. Nang khathoi de khathoi mai? Bung se Bangladesh ni tongkhe ba, chwngno pho Bangladesh phaithok phaithok khe ma tong na koi. Are de? Chini nangmano rini koseya, chwng ma saimi. Chini Kau Bru, Kau Borok no sayo ne chwng. Kau Bru, Kau Borok no saimo se bung le ma saphi brao le. 100 bosor bo sain tong de norok le maya hiya o. Chwng bono bekhe vote ri mainai. Chwng bono mani ye bekhe lang mainai. Chwng BJP no ham sing se bo chini ADC, ADC hai ya khe tiyonai se. Nrao ready de? BJP no hari nai de? Taklai 28 ta, 28 ta seat o chwng laruni na wai nang ready de? Kuno jaga hariya BJP no, no zero khe jo hoinai. Nrao ready de? Zero khe nai, zero. Nani phaing bai se wngnai abo. Thang hamani phaing bai se wngnai. Amo ye, takhurong khurong, brang ha thang khe, chwng buktui jaga soknai, nra abo uansuk ye kolpona khe di. Biswajit Debbarma no buthe phuo, sak thang thang khe ye salo buthe o. O soi tau no phasa buthe ke buthe kho. Tau pho bichar kroi. CCTV camera o pura clear tongo. Ar pho maha pho arrest wngya, takhurong khurong. Maha pho arrest wngya. Bodei khe sak thak thang, chwngno rom phiyoknai saha. Amo ye takhurong khurong khasidi. Maha pho case khe ya, maha pho rom yok ya. Mononi Priyanka Reang no buthe pho pho se. Kehano pho chwng sakhi khe, tikhlai ye case khe maya. Chwng le bodei khe wngma ksu, ksu khe, ksu khe ma tongnai borok rum tauk le. Ambo ye, chini upai le keha chuk se, chwng thangha tong ye, chini aroi no kaso ye, biskango, chini ha o, chini Tiprasa CM snatmani chini aim malanai. No ready de? Tiprasani phaing bai se wngnai abo. Nrao joto naio, 99.9% Bubagra alada bachadi, alada bachadi himo baino. Bubagra alada bachao. Nrao bo kokno mala rwnai. Are khe tini alliance wngya se bacha tongmai khamo. Rang, poisa, moha pho nangya, aini wngkha bai kheye, chini Tiprasani wngkha rok bai kheye, wngkha bai wngkhu bai khe chwng vote riya kwplai khe nai hiya nang samo kokthai no Maharaja laruha. Abo 28 ta seat no laroma nang jonota ni thing se, takhurong khurong. Nrani kok no khna ye Maharaj alliance wngya. Nchiha, chwng single fight khe nai, hiye chwng fight khemo, abo brom nang se mala rwnai. Kuno dino wngkhorok o bangma chwngya ta tongdi. BJP no de rimo cha, Thaiphiyong no de rimo cha, Thaichu no de rimo cha, jaga sokya Thaichu Thaiphiyong le. Jaga sokmani le chini bubagra se. Jaga o kok sa tongnai le, national, international, chini Tiprasa bo ye, kha o thui klai ye kok sa tongnai chini bubagra se, jati ni bo ye. Ano bo ye nang, boima no sning de, boima spo, nang abono sning de takhurong khurong. Bini kok twima bai kheye, nrokno election biskang khe ba para para phaio. Unnoti khenai, taok bangma sao brang, nani kau bru, nani kau no nang chungri nai hiye sao tao. Miya, miya khi brang press meet kha sai khlaio do. Are imphono Roman script no rina hin saya, Devanagari no se rina hin sao, takhurong khorong, nang abono chungdi. Ang bisi kok bang san thangya, bwskango jepho chini sir CK no kwplai kheye, non ro MDC snam ye, noni unnoti bo e samung khe ma, somoi sujuk ma rinai. Kok bangma san thangya, basu kok sano ang laruha, Bubagra ke, Bubagra ke, Tiprasa ayok lotho, Tiprasa ayok lotho. Hambai. Belai belai khe hambai. Chini madam no nangkukmani kok rokno sawi kwlang thangmani bagwi. Hingkhe phari tabuk chwng satung kutung ba chwng kisisa rwchapmung si khna lai phisinai. Chini oro tabuk phai sokphaijak joto bono siniwi, chini tabuk khorang kwtwi bai khe chwngno jotono rwchawi khna rwnai chini Sir Nandi Gopal Jamatia no koinai, nini khorang kwtwi bai rwchabwi khna rwphaimani bagwi. Hello, hello. Jotono khulumbai kha. Belai khe tini tongthogo, belai kheno khakchango o jora kwtharno mamani bagwi. Tamo hinba dophano hamjaknairok, dophani sengkrakrok, borokrok buthu khe thusa rusa khlaiwi, bubagrano naisingwi, bubagrano loge rwnai hinwi tongmani bagwi belai belai kheno paiphlai hambai chibai hamjakma tei yapharo. Belai kheno khatungo tini oro nirok borok bai malaiwi. Omo kaisa itihas wngnai, ebong chwng poito khaibo bubagrano tangni bwskang ADC nirbachono haino bubagrano kwbai khai twi phaiphina hinwi chwng poito khaibo. Boni bagwi chwng bubagrano kisisa chwng joyodoni laiano ang khorang kotor bai hwnkhano nirok yachak bai jadi. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Hambai belai belai khe phari rwchapmung tangsa tangnai chwng khna laiano. Omo khe specially rang kobor neta rokni bagwi swijakmani rwchapmung. Dophano hamjakmaya rok, rangni kobor simi rok. Dophano hamjakmaya rok, rangni kobor simi rok. Bubagrani sacrifice no nukya de, nuktwtwi nukya nirok bakana de. Bubagrani sacrifice no nukya de, nuktwtwi nukya nirok bakana de. Dophano hamjakmaya rok, rangni kobor simi rok. Dophano hamjakmaya rok, rangni kobor simi rok. Chair kaisano kwmajani kiriwi nirok tongnai rok. Sak kaisano torjaknai rok, siya kwmajakna kirinai rok, bwswng bai di dakini rok, nokni sotru bibison rok, bwswng bai di dakini rok, nokni sotru bibison rok, dophano hamjakmaya rok, rangni kobor simi rok. Bubagrani sacrifice no nukya de, nuktwtwi nukya nirok bakana de. Bubagrani sacrifice no nukya de, nuktwtwi nukya nirok bakana de. Dophano hamjakmaya rok, rangni kobor simi rok. Dophano hamjakmaya rok, rangni kobor simi rok. Bo si lama phunukna, bo si chwngno phiyokna, bo si lama phunukna, bo si chwngno phiyokna. Boni kokno khna khe dophao hamari mana. Boni kokno khna khe dophao hamari mana. Dophano hamjakmaya rok, rangni kobor sini rok. Bubagrani sacrifice no nukya de, nuktwi nukya nirok ta kana de. Bubagrani sacrifice no nukya de, nuktwi nukya nirok ta kana de. Dophano hamjakmaya rok, rangni kobor sini rok. Dophano hamjakmaya rok, rangni kobor sini rok, rangni kobor sini rok, rangni kobor sini rok, rangni kobor sini rok. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Ari tei jang sang khang laio na. Joto bachai tongnai rokno koinai, joto achuk laimani bagwi, teibo koinai chini ungkulok rogo jara bachaui tongnai, nirokno bo koinai bwskango phaiwi achukmani bagwi. Ang kaisa koinai, ani rwchapmungni loge loge nirok Agartala swbani, Agartala swbani, Udaipur swbani, Omorpur swbani. Chini rwchapmungni bisingtwi phainai, please nirok ano chuba bai di. Soiliya tele soiliya, soiliya tele soiliya, soiliya tele soiliya, soiliya tele soiliya. Je soimani soikha, je thwngmani thwngkha, tele je thwngjak lailiya. Je soimani soikha, je thwngmani thwngkha, tele je thwngjak lailiya. Soiliya tele soiliya, soiliya tele soiliya, soiliya tele soiliya, soiliya tele soiliya. Je thwngmani thwngkha, je soimani soikha, tele je thwngjak lailiya. Je soimani soikha, je thwngmani thwngkha, tele je thwngjak lailiya. Borok se hani nokphang thwi, chwng khe buisi wngsi thwi. Borok se hani nokphang thwi, chwng khe buisi wngsi thwi. Hai khe de sajagwi tongna, hai khe de sajagwi tongna. Agartala swbani, Udaipur le swbani, Omorpur le swbani, Korbok le swbani, Tiprasani. Bilonia swbani, Santir Bazar swbani. Joto pal khe mwsalai dai, joto pal khe. Borokno tongthai romani, borokno chathai romani. Borokno tongthai romani, borokno chathai romani. Tabok khe sawi tongkha sini sini, sini sini. Tabok khe sawi tongkha sini sini, sini sini. Hai khe de sajagwi tongna, hai khe de sajagwi tongna. Teliamura swbani, Jompui Jola swbani, Jirania subani, Khowai le subani, Longtrai Valley subani, Koilasohor subani. Laipani phainai bangmani, tongthai bosor khasini, mai kota kwrai chamani, chathai kwma khasini. Tabok khe sawi tongkha chini chini, chini chini. Tabok khe sawi tongkha chini chini, chini chini. Hai khe de sajagwi tongna, hai khe de sajagwi tongna. Kanchanpur le subani, Gonda Twisa subani, Kamalpur le subani, Ambasa subani, Dharmanagar subani, Panisagar subani, Mohanpur le subani, Mandwi le subani, Bishalgarh le subani, Sabrum le subani, Kumarghat le subani, Twima Twisa subani, Hathai Haphung subani, Buphang Waphang subani. Soiliya, tele soiliya, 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 soiliya, tele soiliya. Hambai joto belai belai hambai. Belai belai khe hambai. Chini sir Nandi Gopal no. Hingke chwng boni bagwi chwng tei waisa pal khe yapha khorlai phainai. Hingke chwng tabuk haino hai sinimung rwlai phinai. Minority ni TCF, borom gwnang Suman Mia no koinai, nini stage o kawi, nini borom no yachak phaimani bagwi. Suman Mia, bono koinai, risa karo phaimani bagwi. Kwcharo thang. Ayang digi o tongnai rok jotono koinai, chini o ground bisingo phaiwi achuk phaiwi bagwi chini bubagra phai sok phaikha, tei srapsani bisingo chini o ground o phai sok phainai, haini bagwi joto ayang digi o tongnai, buphang tola o tongnai rokno koboknai, chini o mat bisingo hap phaiyoni bagwi. Hingke chwng phaidi tabuk haini hai jora rwlai phinai. Gomati District TWF Vice President, borom gwnangjwk Madam Ati Jamatia no. Jotono koinai, chini phataro tongyawi no joto bising hapkhe hamnai tei srapsani bisingo chini ha bubagra phai tongo, haini bagwi no, jaga loriyawi joto bisingo halbainai. Maharani ni borok rok sisajak de? Maharani ni borok rok judo ronani tiyar de? Tiyar de? Tini belai kheno khakchango. Nirokni phan, bubagrani phan, chini phan, dophani phan. Aboni bagwi tini joto nirokni mwkhang nugwi chwngbo haino belai khe kha srango. Poito khlaio bubagra bo haino nirokno nukphaiwi belai kheno khakchangnai tei phan bangjaknai, phan mannai hwnwi asa khlaio. Tamani hwnkhe Maharani Chelagangno karwi Tipra chini ADC, AADC ni notoba Tripura hani wngwi manya. Aboni bagwi Tiprasa Maharani Chelagangni bororokni phan bo belai kheno nango. Aboni bagwi tini bubagrano chini phan, Maharani Chelagangni phan hamjakmung chwng phunuk laiyano. Tini puila sikang oro tongtwtwino chini bubagra phai tongo. Chini o hani bagra kusung kusung 184 jona rajani bongsodhoro, boni purely thwi, o hani rajani thwi boni sago tongo. Aboni bagwi chwng belai kheno kwpal kaham, oro tongtwtwi ang bubagrano kuti kuti pranam khlaio, khulum sao, borom khlaio. Tei chini bisingo tongo chini khachuksa candidate CK Jamatia. Bono oroni o chwng Maharani Chelagango bubagra rohormani bai chwng belai kheno khaphuru. Tamani kheno chwng khoroksa educated bo makha, sara Tripura rajyoni bisingo Jamatia hi kaisa bosong tongmani bisingo bo khoroksa first IAS officer, tei bo kwbangma party bai boni own experience no twiwi bo uansukha, bo sai nakha, CPM tongo chini hao, BJP bortomano sara prithibini party kotor tongnai, borok bai kwbangma jaga bo offer khlaijakha, haiya phano bo sakha, ang ani dopharokni birmano nugwi ani lengla sidi kisa somoi rojakmani no dophani bagwi ang boli rwano hwnwi bobo swmai thangwi phaimani bagwi chini candidate no belai belai kheno hambai ma rwo. Chwng bono loge ma rwnai. Bono loge rwmani bisingtwi khlaiwi chwng pass khlaiwi bubagrano chwng gift rwnani nangnai. Twmani wngkha kheno chini Tiprasarokni birman aswk bai paiya kho. Juddo ronani khangkha khe belai kheno khoroksa tei khoroksani phan belai kheno nanglaimani jora. Phiyaba obono no chobani chibai yapharwi ang norokno sanani muchungmani khangkha kheno chini choba tabok chwng kirton rok nukle na, kirton rok phro hwnkha kheno belai tante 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 paite tei phro hwnkha kheno kham kodoma khlaiwi joi hi paimani hai phatar hani phainai rok chini Tripura o sason suson khai tongnai rok, nini ani mathai ma segwi tongnai rok, borok disa hara wngwi tongkha o jorao. Belai disa hara wngkha, bomo hai khe kok sanai, borokni ching chengnai, bahai khlai sinai, disa hara wngwi tongo. Borok agini niti riti, agini chini Tiprasarokni chwngno sak nangya wngmani, Tiprasarok belai simple, belai khe siya hwnwi khakamani, a formula no borok proyog khlainani naio. Ang belai kheno proud wngo, chini bubagrani saktharmani bai each and every individual person khoroksa khoroksa khlaiwi pitra dani hai khlaiwi da babaini omo mane bua kubuk hai khlaiwi tabok juddo ronani chwng jotono ready wngjak. Chini bisingo TWF sono koinai bubagra phai tongkha, bubagrano lam sogwani bagwi, lamao nirok dari khe tong sograni, chini bubagra tei srapsani bisingo phai sok phainai. Do please. Aboni bagwi chwng ani yang digi joto saktharnai chobani TWF tei YTF tei joto mother body ni joto protocol system o tongnai rok, tabo 5ta bosor bubagra bai chongjagwi leadership khlai tongnai rok, bises khai Maharani Chelagangni borok rokno ang belai belai kheno hambai rwnani muchungo. Twmani kha khai chwng saimano, Maharani Chelagango hakheno MDC kwrwi, EM kwrwi, MLA bo kwrwi, hai phano borokni jan pran rowi bubagrano loge ronani bagwi aswk songothono narwgwi nijeni own pocket ni rang khibiwi nukhung hukhung boli rowi bwhwi bwsa jotono boli rowi tini jora bubagrano loge ronani phan khlai tongmani oroni joto leader rokno ang salute rwo hai se. Tei kaisa ang sanani muchungmani khe chwng bortomano juddo ronani kha kheno sotroni phan no chwng buchinani nango. Hai ble na? Juddo ronani kha kheno sotruno mechena kha kheno sotruni phan no chwng buchinani nango. Chwng phaidi BJP ni phan, chini sotruni phan, sara biswni phan no mechenani bagwi chini bwswk bwswk phan tong, abono ang nirokno koyekta muito khlai sawano. BJP tabok naimani tamo? Borok sao chini ADC no dokhol khlainani. Borok naio chini amani kokno totra sewi kok samaya wngthwng, chini bumani kok develop ta wngthwng, bono naio. Borok naio chini ADC area no khagwi twlang thangwi Nagar Panchayat khlaiwi borok general area khlainani naio. Tabok chwng borokni tongmano twma nukha, idaning wngkha kheno borok naio Christian rokno ST facility ni, chini ST facilities ni borok bonchito khainani naio. Ang nugwi mankha, 2018 o chini North Tripura o bwswk girja nok tokhrujakha. Borok ang bar bar, bar bar borokno sao. Borok khe rajniti de khlainani phai na dhormo niti de khainani phai? Je jagao chini Bharat borso ni sorkar no chwng kaham khe India government no chwng sai mano, sara biswo o chini India sorkar wngkha kheno secular country. Bwhwi bwsai pha se dhormo alka chwng khulumlai mano. Aro jaga borok dhormo ni niropekho rastro o tongwi dhormo ni bwmwng bai borok no bonchito, lanchito khlai tongo. Ang se swkang ani bahanojwk sai thangkha, twma hwnwi borok 13 tarik khlai kha kheno Goria jaro chini mwtai atai khulumlai tonglai jamani chini parampara ni borok no protibad khaimani bagwi borok ungklok ongsolok rwui 12 tarik toi phaikha. 12 tarik tambo Robbar. Robbar o sabo bono manwi tong Christian hwnwi jara tongnai rok. Borok obo hai khe mangno 14 tarik wngkha kheno Riyang rokni Hojagiri. Borok jesa khe phano, jesa khe phano borok chini dhormo bai borokni sthayi ni odhikar no borok attack khlaimani bagwi borok rok loge roliya borokno. Abono clear khe chwng nukjak kha. Tabok nirok manifesto nuk khna. Koyek din swkango borok ADC o thangwi Chongpring holo chini borok rokno goibo charanani bagwi, chini borok rokno komornani bagwi, tabok election ni bagwi manifesto khlaimani swmai tangmani nirok nai nai di, poriwi nai nai di. Aro kaisa phano chini borok rokni hamkhrai swijak ya, sajak ya. Tini hai salo ang sanani muchugo. Tipra Mothano yakarwi, dophano ungklok rohorwi, rangkhok puisano naharwi, post position o candidate maya rok hi thangwi, tabo borok nar thangwi oxygen roi tongnai rokno nirok khoroksa khoroksa khe sini narwk di. Takhuk tei bukhuk song, tini hai jorao nangkha khe ati Jamatia kha khe candidate mangwi dabidar wng manglak de. Mano ni chwngno candidate kok kotor ya chini bubagra, bo khe CM wng manglak khamung de, bo khe kheno bo kotor kotor post o nama glak khamung de, rang nama glak khamung de, phiya ba nini ani bobisot no naharwi chwng tabok bo haino dopharokni ganda bachai tongo. Obono kok kwbwi, twmani kha kheno chini o ha ang nirokno sawano. Prithibi o kwbangma dopha Kolkata hai rogo komorte, komorte, komorte dopha kwrwi kha, title porjonto swi maya. Chini o dopha rok minority ya, tin bak bagwi ek bak phano kaliya chini Tiprasa rok o ha o. Chwng jeta ADC hi homani, bono porjonto borok dokhol khainani bagwi chini no borok ex MP Rebati Tripura, Vikas Minister, Tribal Welfare Minister, bo hai borok rok, Bipin hai rok, borok tabok bo Manik Saha, chini Doctor Manik Saha, bortoman CM, bono tilang thangwi borok chwrwiwi salaiwi tongo. ADC no dokhol khlainai, ADC dokhol khlainai, dokhol khainai homani bai rajnoitik babe je power phaimani abo phero. Dokhol khainai homani tamba jor jobosti purbok nini hana ang segwi nanai. Oroni o chwngno Maharaja chini ta bortoman bubagrani chuchu. Chini borok rok belai kheno khasiya de hwnai, belai kheno bwkha simple, belai kheno naharmani rok bo aswk kwrwi, bwkha belai norom, bwkha kaham. Jepha sajak hwnkhe belai kheno manwi nao. Aboni bagwi chini bubagrani buchu chini bagwi ADC hi khai kwlang thangmani. Agini je ADC thangmani abo tabok kwrwi kha. Nogor panchayat khaite, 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 Chorilam hai rok, Bisramganj hai rok kwbangma jagao tilang thangjakha. Sabole si bubagra kwrwini yagulo o hani bwsarok nirok je obo ani buchu roi kwlangmani oro bisi kwdwkma ang tongo hinwi rok hwnphano jagani odhikar kwrwini bagwi jekono somoyo obono yakai rwsidi sorkar samung nangjago hwnjakha khe o amchaino phano yakai ma rwnai. O sal phaina naithok bubagra kwrwi wngkha khai chini borok rok bomo hai obostha o thangnai. Nirok 15 bosor, 20 bosor, lai glak. Aphro khe mokol tongphro kha siya, mokolni gunno siya, hai hai hinkawi bo abo jora nirokno naising tonglak, chwngno naising tonglak. Takhuk tai bukhuk song, haini bagwi chwng chini next generation ni bagwi bubagra khoroksa sikla, buma 80 bosorni se bura, sob somoi no boni osusto klaijak. Bo hai rokno khibi phaiwi chwng jara Christian rokno nai nai di, Jisu Khristo boni phikungno rowi borokno mwthangnani bagwi phaima hai. Bubagra nini ani bagwi bini chehara porjonto kwrwi kha, hopung hopung thuya khe bo kabo. Tamani kha khe chini next generation rokni bagwi bo belai kheno nukhorwi tongo, belai khe mwnaknai. O hani bwsarok, o hani bwsa hi sanani porjonto phan kwrwi kha wng thangsinai, abo bo tei bisi kwbang bangliya. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song, nirokni ani nini bwsani bagwi chwng uansukmani arono chwng thansa wng phaithung, bo wngkhe ba chini bagwi kok sanai. Aboni bagwi se bo boni phikungno rwna gosiwi phaio. Ang tei kok kwbang saya, chwng kwbangma nirokbo buchijakna hai hwn phano. Tabo hai jorao ang belai kheno kha khamo, belai kheno dukho nango. Tabok chini Tipra Motha o eba khe bubagra bai leader songwi tongjaknai rok, borok tabok bo haino a porikha no laimaya o khoksa masani bagwi rang sal bwswkni prithibi o ha hai dam tei kwrwi. Nwng musuk kwma kha khe musuk nahar mano, rangchak kwma kha khe rangchak phirok mano, nini kamung chumung phirok kwma kha khe bo phirok mano. Ha no kintu kwma kha khe prithibi o obono dam, ha kwma kha khe tei nwng phirogwi man glak. Aboni bagwi chwng khasinani nango, belai kheno kuthuk khe uansuknani nango. Tini hai jorao tini oro jaga bachawi obono ang sanani muchungo, sara Tripura raijoni thani obono no message rwnani muchungo, Maharani selakango tongtwtwi jara dophano beiman khlainai rokno chwng sininani jora sokphaikha. Chwng borokno ma sininai. Ar tabok bahaino bubagrano loge rwui jara choba khlai tongnai rokno nirokni bwsa bwtwi rok sanai, "Uko ani kaka, uko ani mama, uko ani kaki, bubagra o hani bagwi choba khlai tongphro, ani naimbo tongo," hwnwi chini photo o naithok jagano a sal sok phainai. Aboni bagwi belai belai kheno hambai, chwng bubagrano naising tonglainai, boni kokthai belai nangkukmani kokno chwng naising tonglainai, ang kok kwbang tei pholokya, chwng kha baksa khlaiwi jara buchiya tongnai rokno borokno kok sawi dakti dakti no jorao thangwi chwng vote rwlainai, tei bubagrano kwplai khaiwi chwng chini candidate no kwplai khlai bubagrano kaisa upohar rwlainai, gift rwlainai, aswk kok sawi no ang kokno mosok kha. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Abono chwng bubagrano ayuk kolok khe tongrwna nango, bo tongkha khe chini bagwi belai kheno kaham, aboni bagwi chwng boni bagwi surinani nango, belai kheno hambai. Rangchakni khajani takhuk tei bukhuk songno jotoni thani ma koijago. Chini bubagra, chini Maharaj already Maharani o phai sok phaijak. Bo kisa rest nai tongo. Tei srasani bisingo bo phai sok phainai. Haini bagwi ang koinai, chini o 21 Maharani Chelagang constituency ni wngwi joto rangchakni khajani tei bukhuk songno tini hachal sampha joto phai manjak phainai. Aswk kwchalmani tini satung kutungma rogo tini oro basa basa tini bubagrano chwng lamjak soklaiwi tonglaimani bagwi. Phaidi chwng jotono chini o ground o chwng hangwi chini bubagrano chini naithok khaiwi chwng bubagrano phunuk rohlainai. Chwng lama rogo yang yang yangwi chwng bubagrano kaham khe chwng phunuk rohorma khang khe belai khe chanai wngkha khaio. Yangni chini Buriphang tola digi abo tei chini Maharaj thangnai. Haini bagwi chini bisas khaiwi yang poschim digini chini ground o jara tongnai borokno bo ang koinai. Norok math o phai ha phai kha hwnkhe belai khe chanai. Bono nirok khola khai rok kha hwnkhe belai khe bubagrani bagwi mane chini bagwi hanai kha khaio. Nirok jara yang uklago tongnai, nirok agogwi ground ha phai kha hwnkhe belai khe chanai. Chini amtwi khe thangwi bubagra amtwi ha phainai, already chini omo lama khaijak. Haini bagwi ang jotoni thani o nirokno bar bar ni request ma khaijago. Nirok lama rogo bachai tongyagwi jotono chwng ground o ha kha hwnkhe chini o program belai khe naithoknai. Teibo ang koboknai, chini volunteers, chini volunteers rokno ang bar bar no ma kobokjagwi, chini kaisa program no naithok khaini bangwi chini jotoni daitto, sudu chini volunteers kaisa daitto ya, hai hwnwi jotono chwng tini uansugwi phaidi, chwng jotono kosto khaiwi tei srasa kosto khaimani bisingtwi chini ground no hagwi chini o program no naithok khe khailai bijani bangwi. Hwnkhe bwrwi rokno bo ang koinai, nirok yang line khe bachagwi, nirok bubagrano lamjak sok khe belai khe chanai. Borok phai, bo Maharaj phai phuru jate ore pore wngya na twi, haini bagwi chini bwrwi bodol, buma bodol songno ang ma koijagwi, nirok bo line to line bachagwi, jotono stand narwgwi, kaham khe chini Maharaj no lamjak soni bangwi, chini bwrwi bodol songno bo ma kobokjago. Hambai jotono no. Ang khe chwng tabok saklai thangmani khe omo hai. Chini bubagra wngkha ayang twi haphainai. Haini bagwi ayang digi o bir khe tongyawi kwcharo mat khali wngwi tongo, aroni o haphaibai khe belai khe chanai. Hwnkhe tabok chwng tei khoroksa borom rwlainai. Chini 21 Baharani Chelagangni election committee ni member Ata Sanjoy Ram Riyang no bo haino nini borom no yachak na phaiyoni bagwi kobokjago. Ata Sanjoy Ram Riyang, nwng je jaga pha tonglang thung, nini borom no yachak na phaiyoni bagwi kobokjago. Please, daiti phaidi. Koinai chini risa rwna rokbo koinai thangwi nai bono borom rwna bagwi, please. Joto pal khe abo khornai chini sir no, come on. Belai no hambai. Boni yagulo koinai chini belai rwchana kwrwng Tripura haste belai top singer sinijagwi tongo chini Swargasri Debbarma. Joto pal khe abo khornai boni bagwi, come on, once again. Koinai chini Miss Swargasri no joto pal khe abo khornai, come on. Joto pal khe abo khornai once again, chini Swargasri ni bagwi, come on. Koinai chini volunteer rokno koinai, joto bisingo haro sidi, please. Chini already bubagra phai sokphaijak Maharani bo. Tei srapsani bisingo chini oro program haphainai bang koinai. Tini jotono saklung tonglailiya, jotono satungo tonglaisinai. Tini salsa hani bang koinai, saklung dige belai chapjagwi tongkha, borokno koinai teisa bwskang phaiwi tini ni program naithothok khlai chwng bubagrano phunuk langnai. Joto pal khe abo khornai once again. Jora kesep ang kok saliya, haiphano haino hai chini joto, chini chobani sengkrak rokno ani khulumung, chini okra chakra rokno ani khulumung, o jora tei tangsa rwchapmung ang yapharnai. O rwchapmung swimani kaisa story tongo. Jephru chini bubagra je thaio phano kaithung, ani uansukma o ta ha rok kwlwima hai ma tongo. Amtwino uansukmung bwkhao phaio rwchapmungno swimani. Chini bubagra jephru khe ha kwlwi phurama hai wngjakmani ang. Sabo phai abo, ha kwlwi sarwi. abo hakul sarwi, khorang kwpwlai khaswla khorwi. Sabo khe abo hakul sarwi, khorang kwpwlai khaswla khorwi. Iri jago yamroksa khorang yajakna, aswk kwplai khorang bini hakul khwna. Iri jago yamroksa khorang yajakna, aswk kwplai khorang bini hakul khwna. O Bubagra, chati hai chwngwi tongjadi tisawi, ayung gwnangwi, ayung gwnangwi. Jotono belai khe hambai, ani khulumung jotono haino hai. Hello. Hello, check. আপাতত, চালা। এর মধ্যে। Hello. Khajani takhuk tei bukhuk song. Tini chwng 21 Maharani Chelagango chwng sokphailaijak. Abo hai kheno tini chwng jotono oro kuthumlaijak, norok jotono belai khe khabai khukbai lamsogo. Bubagra tei srapsani yagulono chwng bai baksa kwrwng phainai tei abo hai kheno belai khe chini oro 21 Maharani Chelagangrokni bagwi koktwma kaham tubui phai tongo. Aboni bagwi norok joto tiyar de tong, abo se chwng tabuk nailainai. Norokni khorang ang khnana muchungo. Tei obo hai kheno taklaino obo puila, obo hai khe belai khe kotor khlaiwi kaisa kuthumung panda, luku kuthum panda khlaijak kha. Norokno aboni bagwi oro phai manjak phaima bagwi belai belai khe hambai ma rwo. Rwchapmung tangsa chwng tabuk khwnai nailainai, phiya abo ang rwchap glak. Belai khe norokni bagwi tei chwng jotto Tipra Mothano hamjaknai takhuk tei bukhuk songrokni bagwi belai khe nangkukmani o rwchapmung, abono norok khwnai mannai. Phiya aboni se swkang norok joto tiyar de tongbai? Norok joto tiyar de tongbai? সাউন্ডটা একটু বাড়াই দিও। Hello, check. সাউন্ডটা একটু বাড়াই দিও। দাদা, সাউন্ডটা একটু বাড়াই দিও। TTAADC की आवाज उठो। चंद्र कुमार जमातिया, नाम याद रखो। आईएएस का दम अब जनता के संग। महाराजा की जय। tongkho. ये जंग है हक की। Pentanero Maharani Chellagang बोले, अब की बार सच्चाई की। महारानी महाराजा की जय। भैया गूंजे हर गली सीके जमाचा, सिस्टम हिलाए सीके जमाचा, चंद्र कुमार जमातिया यास कदम जनता का साथ, अब बदलेगा पूरा हालात। सीके सीके जोश बढ़ाओ। जोश बढ़ाओ। जोश बढ़ाओ। फाइलों का खिलाड़ी, मैदान का शेर, मान की ताकत सबसे है फेर। पहला आईएएस जनता के संग, इतिहास लिखेगा हर एक रंग। Roman Kokborok lines ke Tiprasa ayuk lokthun, unity strong. ये आवाज नहीं पहचान है, हर Tiprasa का अब सम्मान है। Save our next generation, यही पुकार। Save Tripura, every areas, autonomous district council हमारा अधिकार। Save people's rights, अब की बार नहीं रुकेगा ये आंदोलन तैयार। महाराजा की जय। जोश बढ़ाओ। हर वोट से इतिहास बनाओ। चिन्ह पर वोट डालो, हर दिल में ये ज्वाला जलाओ। तिपरा का सपना अब सच बने, जनता की ताकत अब आगे बढ़े। ये सिर्फ नाम नहीं, एक आंदोलन है। सीके जमातिया, जनता का ऐलान है। Hakchak parani Raskang bisini leader yango dangsa bwskango phaikha belai khe hamnai, norni aroni je joining tongmani abono chwng dakti khlai oro bumung rok tisai nana bagwi norno koyo. सुनो, देसी की आवाज उठो। चंद्र कुमार जमातिया, नाम याद रखो। आईएएस का दम, अब जनता के संग। महाराजा की जय। Pradyot Bikram Manikya Debbarma, Bubagra. Khajani takhuk tei bukhuk song phari. O jorao chwng bubagrano jora lainai. Bubagra ki! Bubagra ki! Tipra Motha ki! Khajani takhuk tei bukhuk song norokno belai khe hambai. Obo hai kheno chwng khoroksa tei khoroksa chubalainai, logi rwi tonglainai. Phan sotonwi chwng bubagrano chwng logi rwlai mankha hwnkhe se chwng kwplai wngwi phainai salo swkangwi phai mannai. Aboni bagwi norok hai tongmani bagwi, norok hai takhuk tei bukhuk song norok tongma bagwi se chwng oro tini bachaui tongwi mano. Khajani takhuk tei bukhuk song bubagra tei kitsani yagulono chwng bai baksa phaisinai, tai chwng bai kwrwng phainai. Aboni sai swkang chwng tai bisi dwklaiwi, tei chini hai tai tangsa rwchapmung chwng khwnai nalaigranai. Achugwi nalai phinai tei chini hai bachalai tonglaikha ba, swrapsa achuk laigradi, achuk laiwi. Belai khe achukya, muchungya, bachanai, mwsanai, rwchaplainai, vote boro rwnai, vote boro rwnai, vote boro rwnai. Anaros simi de hwnwi ba. Tai tamo hin anaros no? Omo twibo hwnna ble na? Okay. Tabuk chwng tei chini hai. Khajani takhuk tei bukhuk song. Obo hai kheno chwng tei swrapsani yagulo bubagrano chwng manphinai oro. But nungwi naha phinai tei chini hai chini bwskango borom gwnang Nondi Gopal Jamatia. Belai khe rwchap kwrwng. Hani bagwi, thansani bagwi rwchapmung kwbangma swijak. Tei abo hai kheno tei chini hai chwngno rwchapmung tubui rwchabwi khwnarnai. Belai khe khorang kwtwi bai khe belai khe khorang khwnathothok khaiwi. Norok bono nukha na Tipra Idol rogo judge wngmani. Nugwi no tongkha khe, chwng bini bagwi teisa yaphang homlainai, come on! Tai bono chwng abo hai kheno hambai ma rwo, chwngno logi ri tongmani bagwi. Karon chwng belai jora kisao aswk chakhe kurum kuthum wngwi manmani, obo chini kwpal kaham. Haini bagwi Maharani Chelagang norok belai khe hamsajak, norok belai khe chwngsajak. Ang kha khaio taklaini TTAADC ni election o norok kwplai wngwi bachanai. Tamo hin? Yes. Joto tiyar tongbai? Yes. Belai khe hambai. Borom gwnang Nondi Gopal. Hambai takhukno. Jora haino hai tei siya pharmani bagwi. Tabo belai khe chini present issues kotor khe chini bwskango sokphaijak tongo. Chwng sai mano Roman script hwnwi. Aisa or jaga tongnai soba soba Roman script samung nangjago yak tisa baile dole, please. Hambai, bel bel khe hambai. Roman script no twi rwchapmung swnamjak, rwchapmung phaidi chwng khna lai de. Please. Chwng nango Roman script no, chwng nango amani kogo, chwng nango Roman script no, chwng nango amani kogo. Chwng swinani porenani ta kasudi nirok. Chwng swinani porenani ta kasudi nirok. Chwng nango Roman script. Amani kokno. Chwng musukwi chwng swilaina mani kokno kuchuk tisana. Chwng musukwi chwng swilaina mani kokno kuchuk tisana. Nwng swba bwswkno kebengnai, nwng swba bwswkno chajakya wngnai, nwng swba bwswkno kebengnai, nwng swba bwswkno chajakya wngnai. Chwng nango Roman script no, chwng nango amani kokno, chwng nango Roman script no, chwng nango amani kokno. Baksa dophani borok sakni chamano siyarok. Baksa dophani borok sakni chamano siyarok. Buini musukwi sawi tongnairok hamari manya nirok. Buini musukwi sawi tongnairok swraiyawi nangnai nirok. Chwng nango Roman script no, chwng nango amani kokno, chwng nango Roman script no, chwng nango amani kokno. Chwng swinani, porinani, ta kasudi nirok. Chwng swinani, porinani, ta kasudi nirok. Chwng nango Roman script no, chwng nango amani kokno, chwng nango Roman script no, chwng nango amani kokno, chwng nango amani kokno, chwng nango amani kokno, chwng nango amani kokno. Hambai, belai belai khe hambai. Haini hai tei tangsa na? Tei tangsa? O hano twi khok lai sinai. Kwbwi kwbwi de nirok twi khoknani musuk bai? Kwbwi kwbwi de musuk bai? Phaidi chwng rwchapmung khna lainai. O hano twi khok lainani, o hano twi khok lai sinai, thansa wng lainai, khabai khabai, thansa wngwi choba khai lainai. Phaibai di takhukrok, phaibai di bukhukrok, phaibai di takhukrok, phaibai di bukhukrok. O hano twi khokna lainai. Baithangni choba khainani, nangsinai bwkhano beranani. Baithangni choba khainani, nangsinai bwkhano beranani. Thwikhe ba thwisithwng, thangkhe ba thangsithwng, thwikhe ba thwisithwng, thangkhe ba thangsithwng, dophano phiyogwi tobonani. Phaibaidi takhukrok, phaibaidi bukhukrok, phaibaidi takhukrok, phaibaidi bukhukrok. O hano twi khokna laina. Abaikha thansa wngnani, jora sokphaiwi tongkha tini. Abaikha thansa wngnani, jora sokphaiwi tongkha tini. Thwikhe ba thwisithwng, thangkhe ba thangsithwng, thwikhe ba thwisithwng, thangkhe ba thangsithwng, dophano phiyogwi tobonani. Phaibaidi takhukrok, phaibaidi bukhukrok, phaibaidi takhukrok, phaibaidi bukhukrok. O hano twi khokna laina. O hano twi khokna laina, thansa wnglaina, somai tanglaina, nangkha hwnkhe thwibo rwlaina. Phaibaidi takhukrok, phaibaidi bukhukrok, phaibaidi takhukrok, phaibaidi bukhukrok. O hano twi khokna laina. O hano twi khokna laina. O hano twi khokna laina. Hambai jotono. Belai khe hambai, belai khe khwnathok khe chwngno rwchabwi khwna rwkha. Phaidi chwng tabuk tiyar wnglainai, bubagrano naisinglainai. Boni kissani yagulono chwng bubagrano lamsoklainai hinwi chwng uansuklaijak. Bo tabukno chamung kisa chaui nongkhor kha hinwi chwng khobor mankha. Aboni bagwi jotono tiyar tongna bagwi ang koinai volunteers rok norok jotono lamao khai tiyar tonglaidi. Ayang thangwi nukjak maya phator maro. গানটা চালিয়ে দাও। গানটা চালিয়ে দাও। Hello, hello. Ide tha. Thanggo. Hello, hello. 21 Maharani Chelagang, सुनो। TTAADC की आवाज उठो। चंद्र कुमार जमातिया, नाम याद रखो। IAS का दम, अब जनता के संग। महाराजा की जय। Pradyot Bikram Manikya Debbarma, Bubagra Pradyot. Volunteers, norok jotono koijago dakti khlai joto line bachana bagwi. Bubagra tabuk sok paikha. Bubagra sok paikha, joto tiyar tongna bagwi jotono koyo. Joto joto aro line khai bachana bagwi koyo. Jotono koyo, jani ja line bachana bagwi. लीडर कौन? सीके, सीके, आवाज कौन? हम सबकी लहर कौन? तिपरा की, तिपरा मोथा पार्टी, जीत पक्की। Joto chwng takhuk tei bukhuk song oro bubagrano naisingwi tongnai rok norokno ang koinai lama o khai bubagrano yachak songna bagwi tiyar tongna bagwi ang koinai. Tei yango entry o volunteers no koinai dakti khlai jaga swnamwi rwna bagwi lama clear khlai rwna bagwi norok jotono koyo. Khe phaidi tei se bubagra phai tongo. Boni swkang chwng haino hai tei tangsa chini sir Nanda Gopal Jamatia rwchapmung chwng khwnalainai. Ang koinai chini sir no stage thangwi nai nini khorang kwtwi bai tini boni last song sinai. Boni yagulo chini ang koinai FM Bru no ready tongna bagwi. Ang koinai jotono ready tongna bagwi tei staff sani bisingo already phaijak chini bubagra. Haiba koinai chini sir no kuchuk thangwi nai haino hai nini khorang kwtwi bai tei tangsa rwchapna bagwi, please. Hello, hello. Hello, sir. Chini bubagra phaiwi tongo. Boni bagwi o rwchapmung kwtal tei sing sing rwchabwi thangkha Agartala Swbani. Tabok nirok khorang chwrwi ma hwnsnai ang bai baksa khe. Omono Agartala Swbani bono pekhok rwwi Agartala ma khna lainai. Bubagrano chwng rwchapmungno khna lainai, tongthok chathokni bisingtwi. Tei bahaino ang Kunal takhukno koinai nirokni kwtha, ano chubanani bagwi mic nawi, please. Soiliya, tele soiliya, soiliya, tele soiliya, soiliya, tele soiliya, soiliya, tele soiliya. Je soimani soikha, je thwngmani thwngkha, tele chwng thwngjak lailiya. Je soimani soikha, je thwngmani thwngkha, tele chwng thwngjak lailiya. Soiliya, tele soiliya, soiliya, tele soiliya, soiliya, tele soiliya, soiliya, tele soiliya. Je soimani soikha, je thwngmani thwngkha, tele chwng thwngjak lailiya. Je soimani soikha, je thwngmani thwngkha, tele chwng thwngjak lailiya. Borok se hani nokphang thwng, chwng khe buisi wngsi thwng. Borok se hani nokphang thwng, chwng khe buisi wngsi thwng. Hai khe de sajagwi tongnai. Hai khe de sajagwi tongnai. Agartala swbani. Tiprasani. Udaipur le swbani. Amarpur le swbani. Korbok le swbani. Bilonia swbani. Hello, hello. Santir Bazar swbani. Come on! Joto public joto khalai, please. Borokno tongthai rwmani, borokno chathai rwmani. Borokno tongthai rwmani, borokno chathai rwmani. Tabok khe sawi tongkha chini, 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 chini. Tabok khe sawi tongkha chini, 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 chini. Hai khe de sajagwi tongnai, hai khe de sajagwi tongnai. Teliamura swbani, Jampuijala swbani, Jirania swbani, Khowai le swbani, Longtrai Valley swbani, Kailasahar swbani. Laipani phainai bangmani, tongthai bosor khasini, mai kota khwrai chamani, chathai kwma khasini, tabok khe sawi tongkha chini, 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 tabok khe sawi tongkha chini, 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 hai khe de sajagwi tongnai, hai khe de sajagwi tongnai. Kanchanpur le swbani, Gonda twisa swbani, Amalpur le swbani, Ambasa swbani, Dharmanagar swbani, Panisagar swbani, Mohanpur le swbani, Mandwi le swbani, Bishalgarh le swbani, Sabrum le swbani, Kumarghat le swbani, Twima twisa swbani, Hathai haphang swbani, Buphang waphang swbani. Soiliya, tele soiliya, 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 soiliya, tele soiliya. Hambai, jotono belai belai hambai. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! O, ang Da Milton no koinai, je jaga tong se. Da Milton no koinai. Chini Da Milton Debbarma. Nono koinai je jaga tong se, nono belai samung nang tongkha. Je jaga tongthung, please, chini Da Milton no koinai. Chini Da Rishi no koinai, chwng slogan rwnai bagwi ang chini Da Rishi no koinai, je jaga tong se, khorang khana khe loge loge phai nang thung, please. Chini Da Rishi no koinai. Chini Ata Sobiram, abono bo koinai nok je jaga tong thung, ani khorang khnama loge loge daiti phai nang thung. Chini Da Rishi bai Sobiram. Ata Sobiram tei Da Rishi no koinai, je jaga tong thung daiti phai nang thung. Bubagra long live, long live. Long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra phai kaham. Phai kaham, phai kaham. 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 Bubagra long live. Long live, long live. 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 Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra long live. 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 Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra phai kaham. Bubagra no lamsogo. Bubagra no lamsogo. Bubagra no lamsogo. Chwng Ekush Maharani Chelagangni wngwi Bubagra no lamsogo. Ekush Maharani Chelagangni wngwi chwng Bubagra no lamsogo. Ekush Maharani Chelagangni wngwi chwng Bubagra no lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra ayuk lokthung. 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 Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra welcome. Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Ekush Maharani wngwi chwng Bubagra no lamsogo. Chwng Ekush Maharani Chelagangni wngwi Bubagra no lamsogo. Bubagra welcome. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Bubagra long live. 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 Chwng Ekush Maharani Chelagangni wngwi Bubagra no lamsogo. Chwng Ekush Maharani Chelagangni wngwi Bubagra no lamsogo. Chwng Ekush Maharani Chelagangni wngwi Bubagra no lamsogo. Chwng Ekush Maharani Chelagangni Bubagra no lamsogo. Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Bubagra phai kaham. Bubagra long live. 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 Bubagra welcome. Welcome, welcome. Bubagra welcome. Welcome, welcome. Chwng Ekush Maharani wngwi Chelagang, chwng Maharani Chelagangni wngwi lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chwng Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. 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 Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. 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 Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Chwng Ekush Maharani Chelagangni wngwi Bubagra no lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Chwng Ekush Maharani Chelagangni wngwi Bubagra lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. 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 Hello, check. Hello. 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 Phaidi chwng kisa jani ja jaga hablai sinai, oro kisa gap khlai sinai. Chini khajani takhuk tei bukhuksono koinai. Do kisa o chini boundary ni bisingo chwng tonglai sinai, boundary phataro. Chwng yang kisa kebo ta tonglai sidi, kha bai khuk bai nono koijabo, please. Chwng jani ja jaga thanglai sinai, koinai chini YTF. Chini youth sono koinai, aborokno kisa jaga phunuk rwna bagwi, please. Koinai chini khajani takhuk tei bukhuksono koinai. Nok jani jaga o achuk phina bagwi, please. Jani jaga o kisa achuk lai sinai. Kisa kosto khlaiwi. Chini YTF no koinai. Chini youth sono koinai. Chini phatarni borok rokno bo yang bisingo thana koinai. Chini dangsa dangjani je left side o tongnai. Aborokno bo koinai kisa bwskango joto thangwi chini ni program naithothok khlai chwng mwchang rwnai, please. Bishes khlai chini youth sono koinai, bising halai sinai jotono, please. Chini je dangsa tangjakni left side digi tongnai borokno koinai, no kisisa bising hapkhe hamnai. Kisa chwng mwchang ya hai naithok tongo, chwng hachalni no chini ha bubagrano chwng nahalainai, hai bang koinai. Jotono, Jotono kaisa sakhlaimung, chini joining tongo tini o, joining jara list rwya kho tongnai rok, borok bo haino dati dati phaiwi oro chini oro phaiwi, list rw phaiwi ni bagwi kobok jago. Tabuk wngkha chini oro 25 family, voter wngkha 75 voters tongo chini oro tabuk. Jotono hambai. Belai khe hambai jotono koinai, yango ani yagra bwkhak, yango ani yagra bwkhago kisa norok phai achuk phaikha belai khe hamnai, bubagra belai khe khakchangjaknai norok yango achuk phaikha khe, tamni hinba ayango hakchalo norok bachai tongyawi, yango bachakha khe belai khe hamnai, abo belai khe naithothok bo wngnai. Aboni bagwi norokno koinai ayango lamao bachai tongnai takhuk tei bukhuksongno, yango dangsa ganao bachai tongnairokno yang norokno koinai yango jaga kwbangma tongo yango achuk phaina bagwi. Volunteers rokno koinai, please, chini takhuk tei bukhuksongno yango jora rwna bagwi. Phaidi hwnkhe, o jorao tei waisa chwng haino hai rwchapmung tangsa khwnalaiano. Volunteers rok kisa logi ridi, yango chini yagra bwkhak jaga kwbangma tongkho, aro bo jaga rwna bagwi achukthaio achukna bagwi koio. Chandra Kumar Jamatia, नाम याद रखो, IAS का दम अब जनता के संग, महाराजा की जय। Pradyot Bikram Manikya Debbarma, Bubagra Pradyot. Joto yapha khorok line, come on. Jotono. Step by step, change aane do, beat pe move. Chini YTF sono koinai, chini yang left side digi kisa gap khaina bagwi. Chini left side digi, chini dangsa left side digi tongmano kisa gap khaina bagwi. Belai ni mwchang lailiya. Chini YTF sono koinai. Chini dangsa dangjani je left side digi no kisa clear khaina bagwi, please. सीधा आदमी सीधी बात, काम की ताकत साफ इराद। पहला IAS मैदान में, जनता के साथ सम्मान में। Tipra Motha ayuk lokthun, Tiprasa ayuk lokthun. Oh, yeah. अनानास पर वोट डालो, अनानास पर वोट डालो, अनानास पर वोट डालो। लीडर कौन? सीके, सीके, आवाज कौन? हम सबकी लहर कौन? तिपरा की, तिपरा मोथा पार्टी, जीत पक्की। Joto palkhe yapha khulnai. धड़के, हर वोट सीधा चढ़ के, गैंग बोले एक ही नारा, सीके लाएगा नया सितारा। Oh yeah. Okay, phaidi chwng tabuk o jorao chwng chini borom gwnang songrokno chwng jotono borom rwlai chwng yachagwi nalai sinai. Chwng bai baksa sokphaijak chini bubagra. ये जंग है हक की। Entanenu Maharani Chellagang बोले, अब की बार सच्चाई की। महारानी महाराजा की जय। भैया गूंजे हर गली सीके जमाचा, सिस्टम हिलाए सीके जमाचा, चंद्र कुमार जमातिया यास कदम जनता का साथ, अब बदलेगा पूरा हालात। सीके, सीके जोश बढ़ाओ। जोश बढ़ाओ। जोश बढ़ाओ। फाइलों का खिलाड़ी, मैदान का शेर, मान की ताकत सबसे है फेर। पहला आयास जनता के संग, इतिहास लिखेगा हर एक रंग। रोमन कोकबरक लायंस के तिप्रासा ayuk lokthun, unity strong. ये आवाज नहीं पहचान है, हर तिप्रासा का अब सम्मान है। Save our next generation, यही पुकार। Save Tripura every areas, Autonomous District Council हमारा अधिकार। Save people's rights, अब की बार नहीं रुकेगा ये आंदोलन तैयार। महाराजा की जय। जोश बढ़ाओ। Khajani takhuk tei bukhuk norok jotono teisa ani hai lomsogo oro 21 Maharani Chelagango tai tabuk o jorao norokni bagwi rwchapmung tubui tongo. Belai khe sinijak nukjak, chwng bai baksa tabuk phai sokphaijak FM Bru. Norokni bagwi rwchabwi khwnanai takhuk tei bukhuk. Belai khe rwchap kwrwng, tei belai khe power pack rwchapmung tubui chini bagwi tubui tongo, aboni bagwi phaidi chwng joto bono chwng yapha khorobwi chirikhok laiwi lamsok lainai. Hello. Okay. Hello, Tiprasa. Hello, Tiprasa. Chwng joto thansa. Thansa, right? Ang sanai, hello Tiprasa, nrao sanai, joto thansa, okay? Please, one slogan all together. Hello Tiprasa! Hello Tiprasa! Yes, khakchangha jotono. Acha, rwchapmung nalaina khine? Okay. Tipra is coming. Are you ready? Sama bachanai, sama bachalainai bachamai khe. Pauye thangya pho, bwskangni ba thanglaina. Are ya khe chwng tola o klaina. Habagra, chini baba chaha. Chini joto bungno support khelaina. Habagra, chini baba chaha. Chini joto bungno support khelaina. Tiprasani power bagwi no. Bosi ko be babini party o rupe pai ma to mosia de. Nini aini party bachaye tong phule nakhukni banao maya de. Hamya hiye chwngsa belai baio, tribing ni party rao nobo. Slaini hiye chwngkhe chini yao soyo se, wainga to se khe bai mo se. Habagra chini baba chaha, chini joto bungno support khelaina. Habagra chini baba chaha, chini joto bungno support khelaina. Tolkhe Tipra Motha ayo lauto. Tipra Motha ayo lauto. Tipra Motha ayo lauto. That's how we should stay united. So we will fight, yeah, for our rights. So we'll do or die, yeah, no matter what. So we will fight, yeah, for our rights. So no matter what, yeah, we'll do or die. Bini tola tongsiya, chini yakung bai isna, habagra yang nai pono sambasa. Chini pauye tangya bo, bwskangni ba tanglaina. Are yang khe chwng tola o klaina. Habagra, chini baba chaha. Chini joto bungno support khelaina. Habagra, chini baba chaha. Chini joto bungno support khelaina. Ready? Tipra Motha ayo lauto. Tipra Motha ayo lauto. Tipra Motha ayo lauto. Habagra ayo lauto. Habagra ayo lauto. Habagra ayo lauto. Okay. Khna ne? Once more. Once more. Bubagra, agar aapki ijazat hai to I could sing, can I sing once more time? Okay, sure. आग लगा देगा, आग, ठीक है? Day 12 bo hai kheno tongsalai vote rwlainai do. Okay, once more. Josh, Josh, power three, power round two. One, two, three, go. Thwi rinai, nangkhe prank rinai. Tiprasa bai ye, chwng last fight khinai. Thwi rinai, nangkhe prank rinai. Jatin bai ye, chwng last fight khinai. Bini pala tongsiya, chini yakung bai isna. Habagra yang nai pono sambasa. Chini pauye thangya pho, bwskangni ba tanglaina. Are ya khe chwng tola o klainai. Habagra, chini baba chaha. Chini joto bungno support khelaina. Habagra, chini baba chaha. Chini joto bungno support khelaina. Jotono support khelaina. Habagra chini phan bachaha. Chini joto bungno support khelaina. Let's go! Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Clap, clap. So we will fight, yeah, for our rights. So no matter what, yeah, we'll do or die. So we will fight, yeah, for our rights, yeah, no matter what. So we will die. Bini tola tongsiya, chini yakung bai hisna, haba kaya bai kono sapasa. Chini bagwi tangya bo, bwskangni ba tanglaina. Are ya khe chwngno tola bo klainai. Habagra, chini phan bachaha. Chini joto bungno support khelaina. Habagra, chini phan bachaha. Phaidi joto bungno support khelaina. Ready? Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Habagra ayuk lokthung. Habagra ayuk lokthung. Habagra ayuk lokthung. Okay. Khakchangha jotono. Thank you. Belai khe hambai FM Bru. Chini bwskango belai khe khwnathothok khai chwngno rwchabwi khwna rwkha. Phaidi o jorao takhuk tei bukhuk chwng tabuk. Joto achuk laikranai, kisani yagulono chwng tabuk chini tinini nograisongni chwng kokthai rok khnalaiano. Phaidi o jorao nugwi nahalaino chini bwskango belai khe dynamic leader hinsinai na bororokni tei lukurokni kok sanai ba lukurokno chubachu rwnai, bono chwng chini bwskango nugwi nahalaino. Bangalore o tongwi kwbangma chini bororokno help khlai tongnai takhuk Dinesh Debbarmano. Bono ang dangsao nungwi naharnai, nungwi naharnai volunteers no bono borom rwi nana bagwi risa rwui. Chwngno thaisa thainwi chwngno kok sai khna rwnai borom gwnang Dinesh Debbarma, Tripura People Foundation ni founder tai director. Phaidi o jorao bono chwng jora rwlainai. Volunteers rokno ang volunteers no koinai yango dakti khai phai, chini borom gwnang Dinesh Debbarmano chwng risa rwui borom rwi nalaigani puilano. Ayang rwdi. Chwng joto yapha khorlaino belai khe hambai, joto yapha khorlaino. Tripura People Foundation ni, tai abo hai kheno bubagrano belai khe hamjaknai tai supporter. Bono chwng jora lainai kok thaisa thainwi sana bagwi. Sari kaham Maharani. Maharani chela tamo? Chelagang. Nakar sano, bo puila bumung kaham khe saimani bagwi. Hambai mario chini takhuk Milton no ano jora rwmani bagwi. Puila no ang khulumani tai hamjakma yapharo chini bubagrano. Tei respected chini CK Jamatia noroni area ni candidate no. Bahai tongbai? Lere lengbai kha. Lengya na bwle, maida chabai kha. Bisik to somoi kolokma naya. Ang ani bumung Dinesh hwnwi simi introduction risiwano. Ang Debbarma, Jamatia, Riang, Koloi, Uchoi hwnwi kunu sanani thangya. Tamni hwnkhe norokni area o joto tribe, joto title ni borokno tongo. Tongya da? So ang ani bumung hwnkhe sudu Dinesh. Sine sini, no Debbarma, no Jamatia, no Riang, sudu Tiprasa. Dinesh Tiprasa. Chwng tini jora twk jeswk Tripura People Foundation ni twi samung khlai phai mankha, chini bubagrani twi, bubagrani phan bai, bubagrani dagimung bai, bubagrani guidance bai, chwng tini jora twi Debbarma, Riang, Jamatia, Noatia, Tripuri ni kunu nayakhu. Joto Tripura ni Tiprasa, chini hani bwsa, chwng joto Tiprasa no hamjago. Haini bagwi ang Dinesh Tiprasa tini bubagrano support khlainani bagwi Bangalore ni hachal ni yakarwi tini Bangalore, Tripura o phaikha bubagrano support khlainani bagwi, bubagrano logi rinani bagwi. Norok logi tong? Bwkha bai de logi tong? Norok sudu bubagrano naina muchungwi phaiya na bwle? Kwbangma tongo emon je sudu bubagrano naina muchungwi simi phaio. Bwkha bai de hamjak? Jodi kheno bubagra kwrwi khe tamo wngnai? Wngya? Chwng tini si bubagra chini logi tongo. Bubagra chini logi kwrwi phuru phano chwng thansa wngna nangnai. Chwng bubagrano simi joto samung khlainai rwi tongnai sade. Chwng bubagrano simi nai tong sinai. Bubagra sara khe chwng khlai manglak da? Tamo khe chwng bubagrano simi phan rwnai. Chwng sak sak phan rwi manglak da sala? Norokni khorang kwrwi. Aswk khon jora twi mano hwnwi sao, kintu tabuk norokni bwkhao confidence kwrwi je bubagra kwrwi hinkhe manya hwnwi se norok uansugwi tongo. Mana mano sade? Yes. Tini bubagra chwngno phan rwi tongo, but bo bwswk jora twi chwngno logi rwi mannai, abo chwngbo saimaya. Mana man, je bini phan tongsak bo chwngno logi rinai, khwna bini phan kwrwi hinkhe bini jagao sao bachanai? Kebo manai da? Tiprasa, yes! Tiprasa se bachana nangnai thansa wngwi. Ang tini oro phaikha Tripura People Foundation ni kaisa social activist, ang kunu politician ya, but ang tini bubagrano logi rinai hwnwi phaikha thansa ni bagwi. So Tiprasa, Tiprasa, tini ang norokni bwskango kaisa example ri khna rwano ba phunuk siwano. Bisik somoi naya, just 2 minutes. I would like to call upon our people, je baireni phaijak rok tini, ani logio phaijak rok. Bangalore ni phainai Mister John Debbarma, please. Fatafat. Ajit Jamatia, bo Bangalore ni phaikha. Chini Chennai ni president, bo bo phai sokpaikha. Bishnu Jamatia, Hyderabad ni sokpaikha. Hingke chini oro Kerala ni khoroksa sokpaijak tongo Shakti Jamatia. Shakti Jamatia bo kisa phaigra sini phatsa khlaiwi. Biyango thanga sini Shakti Jamatia je Kerala ni sokpaikha naidi. Tini chwng phatar hasteo samung khlaio. Haiphano chini bwkhao chwng Tiprasano hamjago. Oro Jamatia Debbarma jotono tongo, Riang rok bo tongo chini team o, but tini Riang rok sokpai maliya. But kha khaio, chwng jotono kebo nwng Riang, nwng Jamatia, nwng Debbarma, nwng Uchoi hinwi khakyawi, chwng jotono bwkha bai, chwng Tiprasa hinwi yachak de man sade? Tiprasa de hinwi yachak man? Tini borok tamni bagwi sokpai khna ha? Tiprasano hamjakmani bagwi. Jodi borok Tiprasano hamjakya hwnkhe, tini borok phaiglak khamung, tini borok simikya, oro Kerala ni tongo, Hyderabad o tongnai tongo, Chennai o tongnai tongo, Bangalore o tongnai rok tongo. Chwng nije Bangalore o tongo, haiphano chwng Tiprasano hamjakmani bagwi chwng tini Tripura o phaikha, bubagrano logi rinani bagwi. Yes! Chwng tabuk jora twi bwswk samung khlaikha, chwng nijeno goniya. Sabono khlaikha, amo bo chwng goniya, naibo thangya, chini thani data phano kwrwi. Tamni bagwi hwnkhe chwng Tiprasano hamjago. Chini khao Tiprasa hinwi simi se chwng sinio. Chwng Debbarma, Jamatia, Riang, Koloi, Uchoi hinwi kebono kunu hwnya. Jesa phuru phano, jesa phano Tiprasa kaisa jwngjalo kwlai kha hwnkhe chwng phat saka bachaui thango. O phan tini chwng manmani sudu bubagrani bagwi simik si. Haya da? Norok bwswk bubagrano hamjak kisa khwnai naigrana. Uklogo khorang kwrwi. Uklokni borokni yak kwrwi. Oro sabo Jamatia tong yak tisala. Sabo Debbarma tong. Sabo Riyang tong. Ang chajakliya yak tisama bagwi. Tamoni bagwi sai de man? Oro kunu Debbarma Jamatia Riyang kwrwi, oro jotono Tiprasa. Tiprasa de Tiprasa ya norok? Tiprasa. Haini bagwi sak sakno kunu somoi Jamatia Riyang Uchoi Koloi hinwi ta khakdi, sob somoi Tiprasa hinwi bwkhao tondi, o Tiprasani thansa se nango chwng. Tiprasa thansa wngya hwnkhe chwng buini tolao ma tongnai, buini control o ma tongnai. Chini Tiprasa phan rakya hwnkhe chwngno bui si control khlainai. Norok bui bai control khlaijaknai muchung sadi. Muchung ya na bwle? Ukulukni khorang phaiya mane borok muchung khna. Muchung ya na bwle? Bas, amono nango chwng, bwkha bai hamjak di, chwng oro rang ni bagwi phaiya, chwng je Bangalore ni phainai, Chennai ni phainai, Kerala ni phainai, jotono nijini rang bai phaio chini Tiprasano hamjakmani bagwi, borokni bade chwng 10 tarigo Khumulwngni stadium o kaisa phatar hasteo je samung khlai tongnai je Tripura o phaijak vote rwnani bagwi borokni chwng gathering khlainai. Oro kebo tong tai phatar hasteni phiroknai rok? Toro tong? Kwrwi? Biyango sala yak tisa baila? O bwskango se phaibaidi. Norok uklogo huijak tong hai wngya. Bwskango phaiwi norok sana nangnai. Chwng se Tiprasa, Tiprasano hamjagwi chwng aswk hasalni phaimano hwnkhe chwng oro tongtwtwi phano chwng bubagrano support khlai maya da? Mana man? Sudu bubagra hinwi simi hamjagwi ta phunuk di. Practical bo phunuk di. Phunuk di je chwng oro Jamatia, Riyang, Debbarma hinwi khagya, chwng jotono Tiprasa hinwi bwskang bwkha bai phunuk di. Phunugwi de mano? Amo Bangalore ni purana phaijak, bobo phaijak, belai no hambai. Tabuk aswk jora twino, tabuk ang kaisa Tiprasa hinwi hwnkhe norok tamoni sanai? Ayuk lokthong da hwnai, Tiprasa thansa da hwnai? Ayuk lokthong, chwng agini ayuk kolok. Chwng ayuk kolok, chwng thwiya, Tiprasa thwiya. Chwng jeswk jora twi thansa tongo, Tiprasa aswkno ayuk kolok wngnai. Haini bagwi ang Tiprasa hwnkhe norok thansa hwndi. Mana man? So Tiprasa! Tiprasa! Sabo Jamatia, sabo Debbarma? Joto Tiprasa! Sabo Riyang, sabo Uchoi? Kwrwi! Jotono Tiprasa! So chwng bubagrano logi rinai! Tiprasa! Thansa! Tiprasa hwnkhe? Thansa! Jotono yak tisa baila haikhe? Camera rok kisa borokni yakno jotono tisai de mano. Public rokni yakno, borok bo Tiprasa hwnkhe? Tiprasa! Bubagra! Bubagra! Hambai, norok bai phai malai phani bagwi ang tini belai no kha srangkha. Tei ano oro opportunity rwmani bagwi belai no hambai. Hambai Bubagra for giving me this opportunity to come talk to the people and also communicate with them. And hambai CK Jamatia sir. Tei waisa khulumkha, Tiprasa! Belai khe hambai, takhuk Dinesh Debbarma chwngno logi rwma bagwi, tai abo hai kheno phan thonwi chwngno chubama bagwi. Phai o jorao chwng nungwi nahalaino puilano, tai bisi diklaio chini 21 Maharani Chelagangni candidate, chini borom gwnang CK Jamatia, retired IAS officer, bono chwng belai khe hambai, oro bo candidate wngwi phaima bagwi, tai chini borokno chini jwngjalni phiyoknani phaima bagwi chwng bono o jorao belai belai khe hambai. Puilano chini candidate ni bagwi jotono. Tai abo hai kheno bono borom rwna bagwi chini volunteers no ang dakti koinai, dakti khe yang dangsao phaina bagwi. Bono borom rwmani yagul gono chwng bini khuktwi thaisa thaini kok khnalaino. Chwng joto yapha khorok laino. Belai khe hambai. Tai phaidi chwng bini khuktwi, bini nangkukmani kokrokno tamo satai tong, kwcharna tong, bo nono sai khna rwano. Jotono khulumkha. Jotono chibai. Chobani chibai. Thansani chibai. Chwng Tiprasa. Chwng thansa. Tini oronigo chini Maharaja, chini ha bubagra phai sok phaijak. Chwngno mwthangnani bangwi, chwngno yok saronani bangwi, tei boni loge tongo Honorable MLA Pathan Lal Jamatia, tei oronigo state level ni, district level ni, block level ni, Tipra Mothani, YTF ni, TWF ni, TEF ni, tei oro joto 21 Maharani Chelagangni 24,900, prai 25,000 voter ni protinidhirok, nirok jotono ani sak bai thangwi Tipra Motha party ni torof theke nirok jotono puila khulumung janogo tei chobani chibai. Tabok tini Sombar, 6 tarik April 2026. Tabok bwskang 12 tarik April 2026 Sombar dino, 12 tarik Robibar, April 2026 ADC election wngani thangwi tongo. O ADC election omo sudu election ni chobaya, omo chini jatini, chini dophani yok sawani bangwi se o dopha, o choba. O Tripura rajyo, o Tripura rajyo, o ha, omo chini ha, chwng Tiprasa, chwng joto thansa, chwng bosong kaisa. O hano, o Tripura rajyono, chini ha bubagrarok 184tomo raja sason khlaimani pore, o rajyono, o hano Tiprasarokno yaphari kwlangmani ha. Tripura rajyo o ha, omo chini ha, chwng hani bwsa. Tini o Tripura rajyono, ADC elakano bui seknani phai tongkha, bui segwi tongphaikha. Chini borok oroi poroi wngwi bui bai sason khlaijagwi, bui bai suson khlaijagwi, chwng halai maya, chalai maya wngwi tongkha. Chini hani odhikar, chini samajik odhikar, chini orthonoitik odhikar, chini rajnoitik odhikar bui bai sek najagwi tabok chini odhikarno chwng maya wngwi tongkha. Haini bangwi chini Maharaja, tabok kwthang raja, 186tomo raja, chwngno mwthangnani bangwi bo khorang phai tisa phaikha thansa. Chwng thangani hwnkhe, chwng chagani hwnkhe, chwng thansa mangsinai, hai hwnwi tabok Maharaja khorang tisa phaikha. Haini bangwi chwng joto Maharajani khorang khnagwi chwng thansa wngwi tabok Maharajano kwplai khlaiwi Maharajani yakno chwng kwrak ma khlainai. Tabok bwskang 12 tarik April 2026 Robibarni dino Maharajani mononito prarthi ADC elakago 28 ta seat-o 28 ta prarthi rojak Maharajani. Yang Bangmun theke arombo khlai yang Sabrum, Roisabari theke arombo khlai yang Simna porjonto somosto ADC elakago Maharajani prarthi 28 jona tabok ADC election-o tabok bachalaijak. Sudu 21 Maharani Chelagango Maharajani prarthino pairok khe wngya. Oroni o 21 Maharani Chelagang, yang thangkha hwnkhe Bir Chandra Kolsi, boni pore yang Notun Bazar Malbasa, boni yang Mirza Kathalia, boni pore yang Killa Ompi. Joto jagano Maharajani prarthino chwng Tiprasarok thansa wngwi vote rogwi chwng kwplai ma khlainai. Tabok chwng Tiprasa, chwng tabok kwchak kuphur kwkhwrang hinwi BJP, Congress, Communist hinwi tongwi chwng rajniti khlaiyani somoi tabok kwrwikha. Chwng tabok joto rajniti yakagwi chwng dophani niti, chini jatino mwthangnani bangwi chwng thansa wngwi Maharajani yakno chwng kwrak ma khlainai. Hakhe se chwng chini manthai no chwng mansinai. Tabok ADC election o jebabe Tipra Mothani Maharajani yak romwi bibhinno rajnoitik dol theke BJP, CPM, Congress ni yakarwi Maharajano tabok oronigo joining khlai tongmani no nugwi tabok bortoman BJP, bishes khlaiwi Mukhyamantri bo tabok kirijagwi tongkha. Tabok oro toinani rogo phaiwi bo bektigoto bhabe ano porjonto bo akromon khlai tongkha. Bo sakha je ang CO tongphro ADC o onek oniyom wngkha hinwi bo sakha. Kintu goto 5 bochoro Manoniyo Mukhyamantri Doctor Manik Sahano chwng jokhon ADC o ang tongphro, chwng bono chithi rogwi request khlaijak, phai naiphedi, oro ADC o nirok je phan rohoya, nirok je phan romani, chwng bahai khlai chwng oro nigo development samung khlai tong, phai naiphedi, oro ADC o goto 7 bosoro Doctor Manik Saha salsa phano ADC o phainani bo sahos khlaiya. Tabo oro nigo nirok borok jotono nukmani pore bo tabo kirijagwi abul tabul mitha opoprochar bo khlai tongkha je ADC prosason kaham khlai chalokya, rang puisa thik thik babe samung phnangya hinwi bo tabok obijog khlai tongo, mitha obijog, mitha opoprochar khlai tongo. Tamani homale bo sai mano je tabok 12 tarik April ni pore 17 tarik o jokhon counting wngnai, Maharajani dol Tipra Motha ADC o majority nagwi, 28 tani bisingo majority nagwi ADC o sorkar gothon khlainai. Hai hinwi bo sigwi, bo simani bangwi, bo tabok kirijagwi tongkha. Bo kirijagwi abul tabul kok sai tongkha. Chini Tiprasano bo omtahai khe bektigoto bhabe akromon khlai tongo. Bo ekjon mukhyamantri wngtwtwi chini borokno, Tiprasano jati tisagwi bo hakhe akromon khlai maya. Tabok mukhyamantri ni birudde ang nangkha hwnkhe chwng case khlainai. Tribal Atrocities Act ni against e ang tabok case rwnai tabok mananiya mukhyamantri Manik Saha ni birudde. Tabok bo omtahai khe chini borokno sikri sokro khlaiwi, satok pitok khlaiwi, bo omtahai khe opoprachar khlai tongmani birudde chwng songram khlainai, ebong tabok chwng kwplai khlai phunuknai. Kwplai wngwi sudu oro ADC election o ya, agami VC election, village committee election o bo haino chwng joto 587 ta village committee o chwng kwplai wngwi, boni pore 2028 Tripura state ni jokhon state legislative election, assembly election wngnai, aro jaga bo haino chwng Maharajano kwplai khlaiwi chwng Rajyo Sarkar gothon khlainai, chwng Agartala no chwng dokhol khlainai. Tabok painani swkang omono no sanai. Chini Tripura rajyo, omo chwngno Maharaja romani rajyo, Maharaja chwngno Tiprasarokno jaga romani o rajyo. O hani nokphang, hani bwsa Tiprasarok, chwng Maharaja bai rwjakmani ha, bono tabok bui phai segwi tongphaikha. Chwng jodi tabok BJP ni kok khnagwi, boroni lub, boroni prolobono kwlai jodi chwng BJP no vote rwkha hwnkhe, ADC no borokno phalwi romani kwlainai. ADC, Autonomous District Council, Bangla bai khe hono Swsasito Jela Porishod, Kokborok bai khe hono nijeni ha, nijeni sason, chini ha, chini sason, bono chwng khlai phunuknai. Tei bwskang ADC village committee election tabuk June mase wngwi tong wngnai. Chini je borokni, chini Tiprasarokni chwngni je rajnoitik odhikar, bono rajyo sarkar totha BJP sarkar goto 10-11 bosor chini rajnoitik odhikarno chwngno roya wngwi tongkha, chwngno bonchito khlai tongkha. Tabuk Maharaja bono Supreme Court o twlangwi, highest court of India, Supreme Court of India, aro jaga twlangwi tabuk Supreme Court order rwkha rajyo sarkarno je June masni bisingo nirok village committee election ma khlainai. Tar mane Maharaja Supreme Court o case khlaimani bangwi chini borokni je rajnoitik odhikar tongmani. Village committee wngkha hwnkhe village committee no hojago sthaniyo sarkar, local self government hwnwi hojago. Aroni o village committee wngkha hwnkhe tabuk nirok chwng je tongnai, borokni chairman wngnai, borokni member wngnai. Village committee ni je chairman wngnai, bono sthaniyo sarkar ba local self government ni chief minister wngnai. Jara member tongnai, borokni minister wngnai. Hakhe village committee o je porichalona khlainai, borokno thik khlainai, biyang digi lama wngnai, soba nok manai, soba samung manai. Hakhe village committee election wngmani pore chwng chini odhikar no chwng nijeno chwng adai khlaiwi manai. Chini Tiprasarok omtwi haikhe rajniti khlaimani bangwi 75 bosor rajniti khlaiwi chini mathai, chini odhikar no chwng maya wngwi tongkha. Tabok chwng rajniti ni urdhwe kasagwi, songkirno rajniti ni urdhwe kasagwi, tabok chwng dophani niti, jatini niti thangani bangwi chini bubagra khorang tisamani thansa wngdi hinwi hwnmani chwng thansa wngwi Maharajani yakno chwng kwrak ma khlainai. Kwrak khlaimani bisingtwi chwng, kwrak khlaimani bisingtwi chwng Maharajano chwng khomotao achuk rwnai, achuk rwmani bisingtwi khlai chwng chini borokni je odhikar chwng bono manai. Chwng tini oro joto phaimani, joto swmai tanglaijak bwkha bisingo je chwng tini Maharajano chwng kwplai khlainai, kwrak khlainai. Joto ani loge slogan rwbaidi. Maharaja ayuk lokthwng. Maharaja ayuk lokthwng. Maharaja ayuk lokthwng. Tipra Motha ayuk lokthwng. Tipra Motha ayuk lokthwng. Tipra Motha ayuk lokthwng. Tiprasa ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Jotono hambai. Chibai. Belai khe hambai sir, chwngno bini nangkukmani kokno sai khwnarwkha. Phaidi o jorao chwng chini borom gwnang chini bubagra Pradyut Kishore Manikya Debbarmano chwng nungwi nahalainai, tini belai khe nangkukmani kok chwngno sai khwnarwnai, aboni bagwi norok joto bono naisinglaijak, tai ang kha khaio norok bini kokno khwnawi belai belai kheno khakchangnai hwnwi. Phaidi chwng nungwi nahalainai bono dangsao, tai ang koinai chini volunteers wngbo yango dakti khai phaina bagwi. Boni sai swkang chwng chini borom gwnang Purendra Reangno chwng jora rwlaino, tai boni yagulono chwng borom gwnang chini bubagrano chwng jora rwnai. Hello, check. Jotono sari kaham. Hambai. Tini o chini 21 nong Maharani Chelagango je Bubagrani mass gathering, bo mass gathering ni sobhapati, bo sobhapati ni onumodon laiye ang aini songkipto alochona koyekta ang sanai. Prothomoto ang Bubagrano khlongo rio. Hingke bishesh khe takhukrok tini o chwng je 21 nong Maharani Chelagango tini o chwng je Maharajani je mass gathering, bo mass gathering ni bisingo chwng yakma tisanai, chini 2026 salni je chini candidate CK sir no chwng 11,000 ya chwng 15,000 bai chwng vote pass ma khainai. Abo jotono raji tongo de takhuk? Hambai. Aboni bisingo ang samchuma khe, taisi je samo, jotono chwng thangsa, jotono chwng Tiprasa, ro jaga chwng Reang, ro jaga chwng Jamatia, ro jaga chwng Debbarma hinya oi, chwng joto thangsa khe chwng chini CK sir no chwng pass khainai. Bo chwng joto chwng chongjak. Abo khe chwng chini Maharaja Bubagra chwngno sao je, norokni je bigoto 2021 salni nirbachon somoyo je chini BJP candidate Samrat Jamatia elaka chini 21 nong Maharani Chelagang bisingo 118 ta para tongo. Aroni bisingo dur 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 babe chwng khlai kha. Dur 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 khemani bisingo tok porjonto kuno jagao lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, nok kwrwi, emon obostha wng tongo. Abono nukye chini CK sir porjonto muktwi ma khlai kha. Bwskango chwng je 2026 salni ADC election o chini CK sir no chwng pass kheye chini ADC elakani je jara machangya bikha khangnai tongnai rokno chwng loge tisa twi bini chwng ma khenai. Somoi jehetu kom ba takhurok, te the kok samung je tok porjonto bishesh khe ang samchu, ang bo Purendra Reang. Ang Purendra Reang, chini je je 21 Maharani Chelagang bisingo je Reang rok tok porjonto bwkha kuimi hiye yok tongma bisio chini Maharaja kauriha ma bisio salainai, kono apatti tongkhe sadi, kono osubida tongkhe sadi hiye bong kaurimano pandao bari hambai mario Bubagrano pho. Aboni bo pandao chwng kaurinai, chwng idaning chini observer Swapnati Reang bong tongo bini loge chwng loge dole dole jokye para para chwng hanai dur to dur bong chwng khe tongo khna iyo khe toinani bisi. Toinani ebong Adipur bisi bishesh khe aroni je jara chini Bubagrani warriors tongnai rokno kabangmung khnaio chwng dur to dur khenai, aro jagao chini Swapnati observer tongnai joto takhurokno hambai riye chwng je chini bwskangni thwinangni je mayanma chwng je yuk samung mayanma chwng phiyokma pandao jotono hambai. Aswk a kok sano ang aini pairiha Bubagra khulumung riye Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, aswkno hambai. Belai khe hambai, phaidi o jorao chwng Bubagrano nugwi nahalaino dangsa bwskango. Tabuk tei buksong phaidi. Chwng joto bachalaiwi Bubagra bai khe baksa khe chwng chirikhok laiano. Tai chini volunteers rokno koinai bono borom rinana bagwi risa bai khe borom rinana bagwi. Chwng joto yapha khaulaini phadi. Jotono chibai yapharo, khulumkha. Kaham de? Khakchangha? Ang bisi kok kau saglak, jora kwrwi. यहाँ से मुझे मिर्जा कथलिया जाना है, लेकिन मैं आपसे, ang bisi kok saglak, मैं ज़्यादा लंबा बात नहीं करूँगा। आप ha bagra का, bubagra का बात सुनना चाहता है? आप मेरा बात सुनना चाहता है? दिल से बात करूं? सबसे पहले ang jotono norokno hamjago. I love you. I really love you. लेकिन यहाँ में आके, ओ दादा, दादा, मैं आपसे दिल का बात बोलना चाहता हूँ। मैं यहाँ में आया सीके जमातिया के लिए कैंपेन करने के लिए। आईएएस ऑफिसर था, पहला IAS officer Jamatia community से। मानिक साहा ने इनका सर्विस को एक्सटेंड भी नहीं किया क्योंकि ये तिपरासा था। मैंने देखा है कि सीके जमातिया ने अपना bukung bara के लिए कितना काम किया। आज अगर सीके जमातिया जीतता है तो वो एमडीसी तो नहीं रहेगा, वो तो मंत्री बनेगा। और अगर सीके जमातिया मंत्री बनेगा तो डेवलपमेंट कहाँ में होगा? यहीं में तो होगा डेवलपमेंट आपका। सीके बाबू, हम पहले से आपको बोल दिया, लेकिन जैसे माननीय मुख्यमंत्री, আমাদের রাজ্যর মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী doctor professor mister Manik Saha ने बोला है कि উনি ওনাদের উপরে ইনকোয়ারি করবে। কেন? রাজ্যতে তো অনেক অফিসার আছে, মাত্র আপনার রাজ্যতে আর কেউ অফিসার পাওয়া গেল না। एक ही ऑफिसर मिला, वो भी अपना bukung bara। Why? क्योंकि ये ऑफिसर dopha के लिए खड़ा हुआ, इसके लिए सीके जमातिया को सजा दो। इसने कैसे जुर्रत किया, एक तिपरासा ऑफिसर कैसे तिपरा मोथा में जा सकता है, क्यों गया है? तो सीके जमातिया के खिलाफ डायरेक्टली माननीय मुख्यमंत्री doctor professor mister Manik Saha ने बोला है। आज सीके जमातिया यहां में अकेला फाइट करता है। आपका सम्राट जमातिया भी है, 5 साल में एक बार भी आवाज सुनाई नहीं दिया। सम्राट जमातिया ने एक बार भी तिपरासा के लिए 5 साल में बात नहीं किया, लेकिन आज भी उसी को टिकट मिला। क्यों? क्योंकि जो गुलामी करता है बीजेपी में, राज्य बीजेपी में, उसी को इनाम दिया जाता है। जो चाकरी करता है, जो नौकर बन के रहता है, उसी bukung bara को बीजेपी में चांस मिलता है त्रिपुरा राज्य में, जब से माननीय मुख्यमंत्री doctor professor mister Manik Saha आया है। ये सच बात। मैंने और एक बात सुना, महारानी तेलियामुरा में अपना ओमथाई लड़ रहा है, यहां में सीके जमातिया लड़ रहा है, ओम्पी में कमल कोलोई लड़ रहा है, कहीं और में नतुन बाजार मालबासा में सुजॉय उच्चॉय लड़ रहा है। क्या वो उच्चॉय है या कोई कल ब्रू है या कल कोई जमातिया है या कल कोई देबबर्मा है? सब तो बुकुंग बारा है, है कि नहीं? लेकिन यहाँ में मैंने सुना, तैनानी में हमारा ब्रू लोग बोल रहा है कि हम लोग वोट बॉयकॉट करेगा। अगर हम लोग इंडिपेंडेंट को वोट करेगा, बोल रहा है ना, कुछ लोग बोल रहा है ना इस एरिया में, हाँ कि नहीं? मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जीतेगा नहीं, वोट काटेगा, वोट डिवाइड करेगा 100%। तब जीतेगा कौन? बीजेपी। बीजेपी जीता मतलब थानसा टूट गया। डॉक्टर प्रोफेसर मानिक साहा जीतेगा, सम्राट जमातिया नहीं जीतेगा, मानिक साहा जीतेगा। अरे, 75 साल हो गया, माय डियर तिपरासा, 75 साल हो गया। आज भी रियांग जमातिया करके तिपरासा को डिवाइड कर रहा है, बांट रहा है। मैं आपसे हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं, अगर आदाम रियांग जीतता, नो प्रॉब्लम, लेकिन नहीं जीतेगा। आपका वोट आदाम रियांग में गया तो डायरेक्टली प्रॉफिट, फायदा किसको होगा? किसको होगा? किसको होगा? डॉक्टर प्रोफेसर मानिक साहा। सपना दी, आप यहां हो तो मैं आपको अपना तिपरासा, आप लोग बहुत सीधा है, आप लोग बहुत सिंपल है, बहुत ईमानदार है, लेकिन आप लोग समझता नहीं है कभी कभी। सपनाती रियांग, यहाँ हो तो। सीके बाबू, यहाँ हो तो। दोनों, दोनों, दोनों। Nini bumung tamo? Sopnati Reang. Nini bumung tamo? CK Jamatia. ये रियांग है, ये जमातिया है। अगरतला में ना रियांग को कोई पसंद करता है, ना जमातिया को। लेकिन यहां में आप लोग फाइट कर रहे हैं ना, तो रियांग भी हारेगा, जमातिया भी हारेगा। लेकिन आप सामने रख लो, ये भाई बहन लगता है रे, भाई बहन लगता है। Thik kau saha? मैं अभी ब्रू में बोल रहा हूं। Thik kau saha? Rong Manik Saha? हाँ जी। Thansa इसी को बोलता है रे। आपका बुबागरा, आपका हा बागरा आपके लिए फाइट कर रहा है। अगर आप लोग अपना बच्चा के लिए फाइट नहीं करेगा, आप लोग रियांग, जमातिया, गारो, नोआतिया, देबबर्मा में फाइट करने लगेगा, हिंदू क्रिश्चियन बन के फाइट करेगा, तो लॉस, नुकसान किसका है? Dopha का है। ठीक बोल रहे हैं? ठीक बोल रहे हैं कि गलत बोल रहे हैं? तो आप लोग क्यों नहीं समझता? क्यों नहीं समझता? आपका बुबागरा अलायंस नहीं किया, ठीक किया ना? बीजेपी के संग अलायंस नहीं किया, ठीक किया ना? ठीक किया कि गलत किया? अलायंस करता तो आज ये सीट में मोथा नहीं होता। लेकिन तभी भी मैं अपना बच्चा का, तिपरासा का बच्चा का, सेकला सिकली का अधिकार के लिए अकेला मैं फाइट कर रहा हूं, अकेला मैं फाइट कर रहा हूं। और आप लोग अपना ही कामी में, अपना ही गांव में, अपना ही ग्राम में अगर आप लोग thansa नहीं होगा तो क्या आपका बच्चा का भविष्य ठीक होगा? ठीक होगा? तो क्या चाहता है आप लोग? एक तरफ में तिपरा मोथा हा बागरा, एक तरफ में BJP doctor professor mister Manik Saha. आप किसको वोट देना चाहते हैं? किसको? किसको? हमने तो सुना है कि आप इंडिपेंडेंट को देगा। आप लोगों को समझाओ, ये लोग को पैसा कौन दे रहा है वोट बांटने के लिए, गरीब को बांटने के लिए कौन पॉलिटिक्स खेल रहा है, आप लोग समझो। मैं हर टाइम तो आपको जिता नहीं सकता हूं। ये फाइट सिर्फ हा बागरा का नहीं है, ये फाइट हमारा गरीब तिपरासा, बुमा, बुरुई, हमारा बुरा का, हमारा YTF का, हमारा यूथ का, आपका है। लेकिन अगर आप ये बात नहीं समझ पाएगा, तो कब तक आपका राजा आपके लिए फाइट करेगा? आज सीके जमातिया को धमकी दे रहा है माननीय मुख्यमंत्री, लेकिन एक टाइम आएगा जब सीके जमातिया अगरतला में जाकर, ऑफिस में, सेक्रेटेरिएट में जाकर जब जाएगा, तो वही लोग जिसने इनको गाली दिया, जिसने हमारा जमातिया IAS officer को नीचे दिखाया, बुकुंग बारा ऑफिसर को नीचे दिखाया, एक दिन वही लोग हमारा सीके जमातिया को सल्यूट करेगा। अच्छा लगेगा ना? अच्छा लगेगा ना जब ये होगा? तो अगर हां, तो क्यों नहीं आप लोग थानसा करता है रे? कितना परिश्रम करेगा, कितना पैसा मैं खर्च करूंगा? अगर आप लोग एक हो गया, तो हमको राजनीति करने का दरकार नहीं। आप लोग खुद chini ha, chini शासन करेगा, chini ha, chini naikolphang करेगा आप लोग। यहां मैं YTF president, block president, observers, candidate, सब लीडर्स, आप लोग 4 दिन एक संग काम कर सकता है as Tiprasa, कि अभी भी आप लोग जमातिया रियांग बन के फाइट करेगा? अगर आप लोग 4 दिन जमातिया, रियांग, गारो, देवबर्मा नहीं बनता है ना, 4 दिन अपना गरीब लोगों के बारे चिंता करता है, तो जाओ गांव में, जाओ तैनानी में, जाओ हर गांव में और राजा का मैसेज पहुंचाओ, क्योंकि हमारा तिपरासा डिवाइड होकर खत्म हो जाएगा। आज ये राज्य हमारा था, 80% तिपरासा था, आज हम लोग 30% है, और आज भी अगर हम लोग एक नहीं हुआ, तो आपका बच्चा का भविष्य खत्म है। इसके लिए आज मैं थक गया हूं, सवेरे से मैं प्रचार कर रहा हूं। ना मैं CM बनूंगा, ना मैं MDC बनूंगा, ना मुझे मंत्री, MLA बनना है। मुझे सिर्फ अपना तिपरासा का भविष्य को उठाना है। और अगर थानसा रहेगा तो मैं आपको गारंटी दे के जाता हूं कि राजा का सर, गला कट जाएगा, लेकिन तिपरासा को धोखा नहीं देगा हम। Are you ready? खड़ा होके बोलो, मैं थक गया हूं, लेकिन आप मेरा एनर्जी है। 2021 में, 2021 में थानसा नहीं हुआ यहां में, 2021 में थानसा नहीं था, इसके लिए independent candidate vote लिया, जीता बीजेपी। अगर 2026 में हमारा तिपरासा, बुकुंगबारा, गरीब, रियांग, जमातिया, उच्चोय, देवबर्मा, गारो, नुआतिया, जो भी है, अगर आप लोग थानसा नहीं करेगा ना, तो फिर से जीतेगा doctor professor mister Manik Saha. तो इसके लिए आप लोग सब हाथ उठाओ। 12 तारीख को किसको वोट करेगा आप लोग? आप लोग अपना बच्चा का भविष्य के लिए तिपरासा को वोट करेगा, तिपरासा को वोट करेगा। लीडर्स, हमारा तिपरासा लोग बहुत अच्छा है, थोड़ा लीडर खराब है। हमारा लोग बहुत ईमानदार है, सीधा है, थोड़ा लीडर लोग लालची हो गया। मेरा दिल का बात रखो, मैं थक गया हूं। पहले अपना लोगों के बारे सोचो, तब अपने बारे सोचो। अगर ये होगा ना, हम लोग वापस ये राज्य में 1000 साल तक शासन किया, हम लोग वापस 2028 में हम लोग तिपरासा को मुख्यमंत्री बनाकर ये राज्य में शासन करेगा। तब ना जमातिया का बच्चा गरीब रहेगा, तब ना रियांग का बच्चा गरीब रहेगा, ना काइपेंग का बच्चा गरीब रहेगा, ना हिंदू गरीब रहेगा, ना क्रिश्चियन गरीब रहेगा, ना चकमा, ना देबबर्मा, ना कोई भी गरीब रहेगा, ना बीजेपी गरीब रहेगा, तिपरासा बीजेपी, ना सीपीएम तिपरासा गरीब रहेगा, ना तिपरासा आईपीएफटी गरीब रहेगा, ना गरीब तिपरा मोथा रहेगा। हम लोग सब पहले तिपरासा है, उसके बाद हम लोगों का पार्टी है। तो प्लीज, मैं आपको फिर से बोलता हूं, ang norok no hamjago, ang norok no hamjago, गलती मत करो, गलती मत करो। हाथ उठा के सब लोग बोलो, तिपरासा। और जोर से, तिपरासा। बीजेपी में कभी नहीं होगा। बीजेपी में क्या बोलेगा? भारत माता। मैं इंडियन हूं, मैं हिंदुस्तानी हूं। कैमरा के सामने बोलता हूं, मैं बोलता हूं सबके सामने, भारत माता की। कांग्रेस में कभी भी ये नहीं बोला जाएगा, तिपरासा ayuk lokthung। लेकिन कांग्रेस में सब लोग बोलता है, मैं भी बोलूंगा, वंदे मातरम, वंदे मातरम। बोला ना, हम लोग इंडियन हैं। सीपीएम में बोलेगा लाल सलाम, मैं बोल रहा हूं। लेकिन क्या कभी कांग्रेस, बीजेपी, सीपीएम बोलता है तिपरासा ayuk lokthung? Tiprasa का आयु बढ़े, आया तिपरासा, ये बोलने में क्या प्रॉब्लम है कांग्रेस, बीजेपी, सीपीएम को? नहीं बोलता है ना। कभी सुना है? मैं बोलता हूं, क्योंकि मैं अपना देश को प्यार करता हूं, मैं अपना राज्य को प्यार करता हूं और मैं अपना तिपरासा को सबसे ज्यादा, यहां में मैं अपने तिपरासा को भी प्यार करता हूं। मैं बंगाली को प्यार करता हूं, मैं क्रिश्चियन को प्यार करता हूं, मैं हिंदू को प्यार करता हूं, मैं बुद्ध भगवान जो प्रार्थना करता है, बुद्धिस्ट को प्यार करता हूं, मैं सबको प्यार करता हूं। लेकिन बहुत लोग हमारा bukung bara को प्यार नहीं करता है। लेकिन जिस दिन सीके बाबू सैल्यूट मारेगा ना ये लोग सेक्रेटेरिएट में आपको, तो मेरा दिल भी बोलेगा, हाँ, मेरा bukung bara आया है, मेरा लीडर आया है। I love you. Tiprasa ayuk lokthung! Tiprasa! Tiprasa! Thansa! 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 Belai no hambai, khulumkha, khakchangha, God bless you, I love you, belai no hambai. Belai khe hambai. Joy! Joy! Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. एती महारानी चेलागंग बोले, अब की बार सच्चाई की। महाराजा की जय। महाराजा की जय। प्रद्योत विक्रम माणिक्य देबबर्मा, बुबाग्रा प्रद्योत। नाम गूंजे हर गली। सीके जमातिया। सिस्टम हिलाए। सीके जमातिया। चंद्र कुमार जमातिया, आईएएस का दम, दम। जनता का साथ, अब बदलेगा पूरा हालात। सीके, सीके, जोश बढ़ाओ। तिप्रा का झंडा ऊंचा उठाओ। अरुणा चिन्ह पर वोट डालो। हर दिल से बस ये नारा निकालो। तिप्रा मोथा पार्टी, जीत का ऐलान। जनता के हाथ अब पूरा कमान। फाइलों का खिलाड़ी, मैदान का शेर, ईमान की ताकत सबसे है फेर। पहला आईएएस, जनता के संग इतिहास लिखे।